Ñëw leen, dikki leen. Are you guys ready to hear this? Are you? I have to shift. Madi, can you, i la ɲiŋ palaatoo puusu baŋ? N maŋ lafi i la na. Let me just come here. Put yourself here. Thank you. I'm going to open lines. Yes, I will do that today. But should I even open lines? Should I? Assalamu alaikum, Kajali Jete, ali be ɲaadii? I be okayriŋ ne? Are you here? Is everyone here? Bii ŋa, assalamu alaikum, everybody. I am just having a shock. Miŋ ye a loŋ ko n maŋ kontondiroo faŋ ke noo. I wanna cry. I experienced lot in this life. Ŋa kuu jamaa le je duniyaa kono, yeah. Ŋa betrayal jamaa le ke nte tiima. Moolu ye meŋ ke nte la, you trust people, at the end of the day, they betray you. They stamp you with a bottle at your back. I be tara la kumboo la le. Ŋa te, i ye a loŋ, I made a program here telling you, teeri jawoo, moo jawoo miŋ ye a loŋ ko i faŋo jawoo ka tara i faŋo siŋo koto le. I jawoo ka tara i faŋo siŋo koto le. You cry, i jawoo ye cry. Niŋ i kumboota, i jawoo ka kumboo i fee, i ka a fo le jawu kumbaa meŋ mu pretender ti. Ajaa Mai Sadio, ali i lamoyi de, n ka naa meŋ fo ali ye. N kana ali karandi duniyaa ko because nte tiima today n karanta le. N niŋ moolu le be diyaamoo la, I will not name their names, but I almost cry. Jenaba Koli. What I want to say, I would not love to say it here. Bari m maŋ a je Ala ye i samba naŋ na right on my, n na Facebook o to. Bari Jenaba Koli, ŋa a miira ite fanaŋ si a loŋ ko duniyaa mu hakilitoo suu le ti. Jenaba Koli, moo be a la Facebook live la miŋ ye a loŋ ko n na haaji te jee. Moo taata a ka n buli jee. A ko ɲaadaalu, a ye meŋ fo, n te a repeat la. Bari a ye n buli jee. Jenaba, i taata a la comment o to, i ko a ye say it again. I ko a ye a lafa n ye. Bari Jenaba, nte te wo ke la i la. N be a fo la Alamaa Ala ye joo kebaaroo. Welcome to Tiima la Waatoo. I fele i naata jaŋ bii, ŋa i jiyaa, ŋaniya seniŋo la. Comprends? Ŋa i jiyaa, my sister, welcome. I ye duniyaa je, i denkeŋ denkeŋ ta. I fee maŋ a je, bari ŋa a je le. Wo luŋ a ye n dimi baake, n ko ite ye i ɲininkaa ŋa meŋ ke i la. Jenaba, ite meŋ be safeeroo de, ko wo la ne i ko i mu one man soldier ti. Bari nte fanaŋ kundiŋo maŋ feŋ ke ite la. Moo ye n buli, i taata i ye a lafa jee, i ko a ye say it again. I screenshot it, it is here. Wolu ye Maa Nene Jawo ke. N ko ali taa i ye a ɲininkaa ŋa meŋ ke a la. Because wandi Sonkoolu faŋo to, nte daata wo to, m maŋ wolu la Sonko karaŋo loŋ. Wolu bee la Sonkoolu, i ko comme Tiima ɲaadaa meŋ ka munta ko palaati indi. An kantu moolu safee jee, i ko nte fanaŋ ŋa a fo kotenke a lafa. You always watch me, but I saw this with my eye. I was so disappointed on you that day. I don't even know you. That was the first day I saw your comment. Wo maŋ sibitiriŋ dimaasi. Bii fele jee i ka n juubee. Nte buka i je, bari bii wo ŋa i je jaŋ ne. Bari baasi te jee, n maŋ a muta feŋ. Bari let me tell you, niŋ feŋo ye n dimi, n ka a fo le. N batu ŋa a fo i ye, wolu ite fanaŋ ye meŋ ke nte la, meŋ ye nte dimi. Because n maŋ kuu ke i la, niŋ a tara ŋa kuu ke i la, n ko i ye a fo i ye i hakoo tuu n ye, niŋ a tara ŋa kuu ke i la. Bari n maŋ feŋ ke i la. N maŋ a loŋ niŋ n maŋ feŋ duŋ ɲoo teema. Bari wandi commentoo le to, i be moolu bundi la ko UDP-nkoolu, i fanaŋ ye wo fo jee. N duŋ maŋ a ke i la. So, bii n se wo fanaŋ dii ite la. Bari bii meŋ ye n sii jaŋ. I am shocked today. I am surprised today. There is a brother of mine, a very kind-hearted boy. Miŋ ye a loŋ ko a ye n kanu sondomoo le kono. A ye n kanu lillahi, ala lillahi wa rasuli. A ye n juubee la ko Tima, i la kuwo le diyaata n ye. And I appreciate it with all I have. Ŋa jaŋ ne diyaa a la. Niŋ a be kuu wo kuu to a ka a fo n ye. A naata, a ye n juubee, a naata Gambia, a naata n juubee fo jaŋ. Moo buka naa nte yaa, moo buka nte yaa jee. A maŋ ke ko n maŋ feŋ, n be daameŋ to, n be kusoo le kono de. Bari ŋa n faŋ ne horoma, ŋa n faŋ secure to koolaa, ŋa a loŋ n ka n siŋolu bula mennu siŋo koto. N buka moo bee sama naŋ around me. Because maŋ kenduma yoo baa le, moo te a fo la ate le ye a fo, ate le ye a ke jaŋ. Bari ŋa n kalaŋo loŋ kendeke. Doolu be jee wolu maŋ je Ala la laɲinoo loŋ, bari wo doolu be jee n maŋ lafi wolu ye futa n ma le. Bari ɲiŋ sonta a futata n ma. Bari ate naata naa la moolu la baake, a laata moolu la. A laata a teeroolu la, a laata a baadiŋolu la, a laata a kanunteelu la. A bi naa Gambia, a niŋ a la fiancé le naata Gambia. Kabiriŋ a niŋ a la fiancé naata Gambia, fo n si ɲiŋ ke programoo ti. I be i la suwo kono. Bari baadiŋolu le foloo naata duŋ a niŋ fiancé teema, i ye muŋ ne ke? I ko, i ye a loŋ ɲiŋ moo wolu mennu ye a loŋ ko i niŋ i maŋ bo nasiyoŋ kiliŋo la, i ka tara sobile faŋo la, i ka a maŋ, a maŋ laa kambaanoo ɲiŋ na, bari kuma jamaa le ka fo fiancé ɲiŋ ye. Ko moolu mennu ye a loŋ ko ite tara siiriŋ Gambia, i be Gambia. Doo be tubaabuduu, a ye a la moo sika, a ye a sama naŋ. A ye tubaaboo le soto baŋ, a ye black Americanoo soto baŋ, i ye naa Gambia, i ye i la brothersolu tara jaŋ, Gambianolu dalita ka ɲiŋ ke. I ka taa le i ye i la tubaaboo kumandi, komabaalu faa a ye, walla i ye nasoolu dii a la, walla i ye mooriyaa dookuwo ke i ye naa teemayaa baŋ. Bari ɲiŋ doo maŋ ke moolu ye, hadamadiŋ jawoo le ye ɲiŋ ke. Bari kabiriŋ i ye ɲiŋ baara, i naata i ye kuma kaŋolu fo. Musoo baa, ite maŋ moo meŋ sama naŋ. Moo niŋ a la fiancé naata. Kambaanoo bariŋ wo le dunta buŋo kono, a ye sunkutoo la waliisolu paapu ka a dandaŋ puru a ye seyi. Nduŋ ite maŋ a sii jee. I naata i ye a fo n ye, n ko i ye ko, ali ali la kuwolu faliŋ damandi, ɲiŋ musoo n maŋ laa a la. Bari kambaanoo ye a juubee, a niŋ a teemoo jamfata baake, anduŋ a ye a musu ma, a ye a la, wo diŋo le be wo bulu, diŋ kanaŋo be ite bulu, niŋ i ye i taa faŋ Ala tentu. A ye a diŋo topatoo ka kuu jamaa noo a diŋo ye. Diŋo ɲiŋ maŋ kendeyaa faŋ, bari a ye kuu jamaa noo a ye, I will not go deep. Bari saayiŋ bii kambaanoo naata n koolaa ko n ye ko he, wo luŋo meŋ i be diyaamu la. Kabiriŋ n be diyaamu la, ŋa a moyi, a teerimaa doo ka a fo, ɲiŋ sunkutoo faŋo, ɲiŋ musoo faŋo, a ka saataroo ke baake le. Bari yaara faŋ meŋ faŋo ka saataroo, meŋ ka a fo ko a ka saataroo ke baake le, wo le fanaŋ niŋ musoo ɲiŋ ka communicate. Bari kambaanoo ɲiŋ ye musoo ɲiŋ na mobiloo le taa. Ko kambaanoo ɲiŋ, aniŋ ɲiŋ boyoo, itolu le ka taa i la, i ka kuwo bee ke, ka tuwaanoo ma, itolu le ka kuwo bee ke. So lannoo le be i teema, a ye a la mobiloo taa ka diyaamu, kabiriŋ musoo ɲiŋ muruta, ka a la fiancé text ka a call jee. Bari kabiriŋ kambaanoo ye a call, a maŋ naa fiancé la number delete jee, because a laata a teeroo la le, a muta le ka a dokoo. Ŋa video je meŋ ye a loŋ ko a be saram saram la wo la suwo kono, because he's very free there. Ali naŋ ka muŋ fo ali ye de. He's very, very free there. So kabiriŋ a maŋ number ɲiŋ delete, kambaanoo ɲiŋ meŋ a maŋ a teeri ti, a ye communicationoo commencé a niŋ ɲiŋ musoo teema, i be communicate la. A ka a fo a ye ko a niŋ a la cousin doo faŋo naata jaŋ ne, a yenta ka a futuu le. A ka a fo i niŋ a la cousin, a la cousin te de, a la neighbor, a ye n ta wo le futuu la. A la dookuulaa fanaŋ be jee, a niŋ wo fanaŋ be ɲoo bulu. A ka kuma jamaalu fo wo ye, a ye kuma jamaalu fo musoo ye, ka musoo la mind poison. Bari kambaanoo ɲiŋ fanaŋ, janniŋ a bi taa, a naata naa message-o je kambaanoo la mobile-o kono, a fanaŋ ye a bee video. A bi taa tumoo miŋ na, a ye yaamaroo dii, a ko a ye ko i si i hakkiloo tu i niŋ n na musundiŋo teemoo diyaamoo la, i si a kaaɲaŋ. I ye a loŋ niŋ doomaa maŋ a kanu, a si a malundi noo le. Bari a ko a ye i si a kaaɲaŋ. Bari kabiriŋ a muruta, a maŋ naa kalaŋo loŋ musoo la kuwo to koteke. Bii a komoo futandi nte ma. N naata a fo a ye ko, n ba duŋ fanaŋ ŋa diyaamu musundiŋo ye. N diyaamuta musundiŋo ye, bari musundiŋo niŋ n be diyaamoo meŋ bee fo la, a ka a kuntu le pat, pat, n maŋ lafi, n keta teŋ ne, n feketa teŋ ne, n keta teŋ ne. Bari a ka diyaamu le ko moo miŋ ye a loŋ ko silaŋ, a ye jambaŋ ne, bari a be jikiriŋ dulaa doo to la. Ŋa diyaamu ɲaa korosi. N muruta kenduŋ kaŋ, n ko a ye ɲiŋ kampe meŋ tuloo sosondi. Ɲiŋ kampe kumoolu fo meŋ ye. Kuma jamaa le fo ɲiŋ ye de. Ate kambaanoo be sobiriŋ meŋ na, aniŋ meŋ be taama, a ko ɲaa tolom, n ka a nomba dii n na, ŋa a call. Ŋa kambaanoo call, a teerimaa. A teyita a janjanta n bulu, a ko n ye ko, i ye a loŋ muŋ na, nte ke mu jusumaa le ti. Ŋa meŋ fo i ye puru i ye teemoolu, i dammaalu ye teemoo régler. Moo jamaa le n call ka ɲiŋ kumoo fo n ye. N maŋ ke meŋ ti ko i be kaŋo laa la ne, you know. Bari nte be meŋ fo la i ye, n maŋ lafi ka kafa, ŋa i respect le, you know, ite Tiima, ŋa i respect le. N lafita le i ye ɲiŋ kuwo taamandi, i ye a taamandi i dammaa teema, nte la haaju te jee. Fo nte fanaŋ lafita ka hakkiloo fula fula soto, ko i maŋ kaŋo laa a la. N be jee ŋa ɲiŋ doo call, wo ko be balandiŋ, a ko ɲaa telem de. Labaŋo saayiŋ, nte niŋ ɲiŋ doo meŋ be diyaamu la, meŋ te a ma musundiŋo ti, nte maŋ lafi la a la wo la damandi, because ɲiŋ doo ye kaliŋ, a ye kumoolu fo ɲaameŋ, you know. N naata naa muŋ ne ke, n be siloo le kaŋ saayiŋ ne n be futa la. Ŋa kambaanoo nene meŋ na, ŋa a ko, n ko a ye a loŋ n lafita meŋ na, n ko a ye a loŋ, kabiriŋ a be diyaariŋ, i niŋ ɲiŋ moo fuloo teemoo loŋ. N ko a ye ali teemoo sutiyaata baake. Duŋ, musoo kana duŋ ali teema fo ali ye kuyaa. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ meeta ɲoo kaŋ tubaabulu la sanji jelu naata. Bari a si ke noo niŋ ɲiŋ musoo taata Gambiyankayaa be tu la ali teema la. N ko a ye n lafita le ŋa ali connect, ali ye diyaamu ɲoo ye, n maŋ lafi kuyaa la ali teema. A laata ko niŋ ŋa i call, kuyaa le be baŋ na i teema, yeah? Ŋa ɲiŋ doo call ka, ɲiŋ doo ka fara kata diyaŋ, n ko a ye ko just calm down. Ŋa i call. Ŋa i call ke, a taata le for 1 hour kambaanoo maŋ soŋ duŋ na la online. Bari i ye a loŋ fo kabiriŋ ɲiŋ kendiŋo futata, niŋ a ye ɲiŋ call, a ka ɲiŋ doo tara online talaŋ 3 suutoo. Niŋ a ye ɲiŋ doo call, a ka, i ye a loŋ fo talaŋ 3 suutoo, ɲinnu ka diyaamu fo talaŋ 3 suutoo. I faŋo la best friend, meŋ keta i la, a ka nte ko, you are, ali wuluuta le because i ke laa la buŋo le faŋo kono. A be tubaabuduu, niŋ a naata a ye i samba, a buka i tu jee. Doolu be jee niŋ i taata tubaabuduu i ka ɲina i la Gambia teeroolu la le. Bari kabiriŋ a naata a maŋ i tu jee, aniŋ i taata. So saayiŋ nte naata i connect. Kabiriŋ ŋa i connect, ŋa n na kumoolu fo, ŋa n na jaboolu niŋ n na kaanoolu dedaa. N ko a ye n maŋ lafi kuyaa la ali teema. N ko a ye musoo kana duŋ ali teema. N ko a ye ko niŋ i ye feŋ feŋ, nte ka lafi moo la miŋ ye a loŋ ko niŋ kuwo keta i ye tooɲaa fo. N ko a ye niŋ i ye tooɲaa fo, maati ne ɲiŋ ye i bula i niŋ a be ke la teeroo ti. N ko a ye n lafita tooɲaa ye fo, anduŋ i ye meŋ loŋ, n te i forcer la, i ye meŋ loŋ i be wo le fo la. Wo koolaa n be diyaamu la ɲiŋ ye, a nana kana, a naata n na kumoo bondi la ɲoo, a kana la teeriyaa teemoo kana tiɲaa, i muta jee fo a ye bambaŋ. Ɲiŋ doo meŋ taa mu half caste ɲiŋ ti. Musundiŋo ɲiŋ be America, meŋ te a maa ti. A ko a ye ko n laata i la baake. A ko a ye ŋa kuwo bee la ŋaneya. A ko a ye hani kayitoo faŋ ŋa a dundi i ye ne. I ye i miira. A pareta a samba la taamoo la. A ko a ye ko, bari n be kuma kiliŋ fo le. A ko a ye ko, bari ne foloo ye a try. A ko a ye ko, wo ye maaɲaa ɲaa meŋ ke, ŋa a miira wo bee kawandi le. A ko a ye ko, kendoo fanaŋ ye a open ko, a ko a ye musundiŋo ye a bee fo n ye le de. A ko a ye ko, koolaa meŋ bee be taama la, ŋa a bee je le. A ko a ye bari i ye n tere ne wo teŋ niŋ i teema. A ko a ye kabiriŋ n naata, n maŋ i tu jee, ŋa i muta le, ŋa i samba daa wo daa, n niŋ i ka taa le. Kabiriŋ a ye a la kumoolu bee fo fo a pareeta, n ko a ye i pareeta le? A ko haa. N ko ɲiŋ doo fanaŋ ye diyaamu. N ko a ye, i ye a loŋ ɲiŋ doo be deeriŋ ne, a be i lamoyi la. N ko ɲiŋ meŋ taa mu tubaaboo ti, n ko a ye kana a la kumoo kuntu de. Baawo kabiriŋ i be diyaamu la, a be i lamoyi kaŋ ne, a ko, n ko a ye fanaŋ ye a lamoyi. N ko n be kumboo la. Billahi wallahi tallahi. A ko a ye haa, kabiriŋ ali naata, M be jee le, m be jee. Musundiŋo ko a ko a lafita nte le la, a ye nte le kanu. A ko a ye nte je le kabiriŋ a naata, a maŋ loo noo, a maŋ sii noo, a ye nte le kanu. A ko a ye i la boy doo le foloo je foloo. Kabiriŋ na ite le ye a la mobile taa, i ye call ke. Bari kabiriŋ i ye a ke, m maŋ a call, musundiŋo ye n call, n niŋ a ka diyaamu. Bari hani luŋ kiliŋ ate maŋ a fo n boyoo, i la musundiŋo ka n call le. A ko a ye n kanu le, a ko a ye nte le kanu, you know, a ye n je le a maŋ loo noo, so a ye n kanu le, a kumu a ye n kanu le, n ko a ye kaari a konna. N ko a ye m maŋ lafi feŋ tu kooma de. N ko i ye n niŋ Ala teemoo fo n ye. A ko n ye, a ko haa, n te feŋ tu la kooma, kuu jamaa le be kooma de. A ko a ye nte le kanu. So saayiŋ, n ko a ye saayiŋ, kabiriŋ a ko a ye i kanu, i niŋ a deeta le? A ko n ye n niŋ a be deetiriŋ. Moo meŋ balanta, a ko ate jusoo tariyaata le. A ko a be teyi la, a be janjaŋ na m bulu. Wandi sunkutoo sanji jelu. Wandi kendiŋo ye a la naafuloo bee bondi ka a diŋo jaara, ate diŋo jiina saasaa le be a la ka wuuri. A ye diŋo ɲiŋ faŋo samba naŋ Gambia le puru ka naa jaara Gambia. Diŋo ɲiŋ a ye a ɲuŋ a la le a samba naŋ Gambia puru ka naa jaara Gambia. A ye a la kontu ko, ite be tubaabuduu America ɲaama, American citizen, half caste meŋ muta, a maŋ wo bee jiibee de ka a la naafuloo bondi i kamma. A ye naa naŋ jaŋ, ite la boyoo mu jee, a ye naa, a ye n na kidnap, a niŋ i ka taa, ite faŋo ka a fo, a faŋo, meŋ fo faŋo ye nte dimi. A be siiriŋ n na buŋo kono, a ka a fo ko, ɲiŋ musoo mu saatarlaa ti. Kabiriŋ a ye wo fo, n ko a ye ko i niŋ a be date kaŋ? A ko haa, n ko a ye n ko m be kumboo la le. A ko a be diyaamu, n ko a ye niŋ i ye diyaamoo siyandi m be kumboo la le. N ko a ye n ko m be kumboo la le. N ko a ye ite le ye ɲiŋ ke? A ko haa. A ko haa, i ye a loŋ, n niŋ Ala teema, a ko a lafita nte la, so. N ko a ye you should not do this. N ko a ye i faŋo teeri meŋ i niŋ a ka i laa laa, n ko ite be Gambia bataariŋ. N ko a ye ɲiŋ na backbone mu ɲiŋ ne, ɲiŋ ne ka a ke, ɲiŋ ne a ko i niŋ a bee samba la le fo. I ko a ye niŋ be, n ko a ye ko i teerimaa la sunkutoo, ite ye wo le taa. N ko ɲiŋ doo ko kana bula ko, wo maŋ a tinna i teeriyaa tiɲaa, ko n ŋa telefonoo maa baka jee. N ka n nii jii teŋ ne. A fo n ye guess what? A ye muŋ ne fo kambaanoo ɲiŋ? A ko a ye ko, n ko m be i ɲininkaa la le. Fo a te ke la i bulu kase ti, because m maŋ a loŋ i be a taa la ɲaameŋ, n niŋ a be date kaŋ ne, you know, m maŋ a loŋ i be a taa la ɲaameŋ. This is it. Our own brothers. I niŋ meŋ ka i laa raraŋ kiliŋ. What do you think that boy should do? N ko boyoo telefonoo de, n ko a ye ɲiŋ tubaa, ɲiŋ half caste quoi. N ko a ye n lafita i ye a bula duniyaa niŋ laakira, niŋ i maŋ a bula kana n too fo. A bula a ye taa. N duŋ i niŋ n kana daakuntoo ke. A fele i ɲaa la. A tuloo be telefonoo to, a tuloo be n na, m be a fo la. N ŋa a fo a ye teŋ a faŋo ɲaa la. Saayiŋ teŋ kambaanoo ɲiŋ fele telefonoo to. A taata, a be n juubee kaŋ ne. A taata karaŋ to. Silaŋ a ye bukoo niŋ kalaa bee landi le. A maŋ karaŋ noo. Nte wo ko m be kumboo la, nte wo niŋ a duta n ka n daa yele ŋa. This one, n ka a moyi le bari a faŋo le ka a saata. Haa, a ko a ye nte le kanu. Ite be Gambia, ite be bataariŋ Gambia. Ɲiŋ be i maakoyi la. A be kayitoo de daa la ka i ye, anduŋ a niŋ a ye telefonoo connect le. I niŋ moolu be diyaamu ka i ye nte ka i bondi jaŋ, ka i samba puru i ka taa i la kaariyaa taa. La ilaha illallah. Nte faŋo la siiraŋo fele a be siiriŋ ɲiŋ siiraŋo le kaŋ. A ka a fo n ye ko, ɲiŋ musoo mu saatarlaa le ti. Bii a ka a fo n ye ko n niŋ a deeta, n niŋ a be date kariŋ ne. Saayiŋ teŋ n be call la, m maŋ i soto naŋ, a niŋ musundiŋo be diyaamu telefonoo to. Silaŋ a la kabiriŋ a dindiŋ, a niŋ meŋ be teeriyaa la, a ye wo la teeriyaa continuer. Ate fee ɲiŋ musoo be America le, duniyaa naafuloo le be a bulu. Ɲiŋ ne keta bii. N nene maŋ lafi layinoo meŋ yele la, m be wo layinoo le yele la le bii. Ali duŋ naŋ de, n ŋa ali maani ne, a be ali fele kaŋ. Ali duŋ naŋ. This is the number I never want to post. This is the kind of betrayals I saw. N ŋa meŋ moyi bii, n ŋa meŋ je bii. N ka a moyi le boysolu ka a fo ko, n ŋa n na tubaaboo samba naŋ jaŋ ne, i ye naafikiyaalu fo a ye, kumoolu fo a ye, n niŋ a teemoo tiɲaa. N ŋa a moyi le ko boysolu ka a fo ko, n ŋa n na musoo samba le, n teeroo ye a tiɲaa. N ŋa a moyi boysolu la le. N ŋa a moyi le boysolu ka a fo ko, hee, la ilaha illallah. If you can contribute, Mohammed, if you said I'm saying something important, contribute, Mohammed. Ŋa a moyi wo fanaŋ kana taa la dantee ɲe. A ko Kasa, niŋ boyoo ɲiŋ ko n ɲe Tiima, n ka a ye kaari. Niŋ a ko Tiima, n ka a ye kaari. Alo, salaamu aleykum. Hello, caller. Wa aleykum salaam, caller. N be jaŋ ko tana te i la. Kana jele, ɲiŋ te jele kuu ti, i lafita contribute la. N lafita contribute, but n maŋ lafi ka i too fo, honestly. Hani, kana i too fo, i kana i too fo, go ahead and contribute. All right. I just wanna, you know, n lafita ka wo fo, like, I mean, a niikuyaa warata le. A niikuyaa warata baake le. Komi ɲiŋ Gambinoolu ka a miira nuŋ ɲaameŋ mu, komi niŋ moo be tubaabuduŋ, Amerikanoolu daalu, wolu ɲaa naafuloo soto la already. I maŋ a loŋ noo komi some of these black Americans meŋ be jaŋ, i la Gambian producer le ka i take care. Hani i bi naa la Gambia, wolu le ka i naa naŋ jee. So it's quite interesting, Gambian ke, Gambia dindiŋolu. Hani i si nafaa meŋ soto kafuɲoo la, i si wo forgone about this issue la. I'm just giving an example. In 2017, 18, n na Gambia brother doo le mu after aniŋ vice VP le naata nuŋ America jaŋ to, you understand? Aniŋ VP naata jaŋ to, so for some. Charger saba nma, charger be saba, ŋa a plug. Aniŋ VP le naata nuŋ ka naa America jaŋ to for some time. So, biriŋ i naata i la, i tambita, a taata Canada, after i bota naŋ Canada, then they go back to Gambia. After boy ɲiŋ fanaŋ muruta Gambia. Then ɲiŋ boy ɲiŋ naata, biriŋ a naata waati meŋ na, a lafita ka muru naŋ, a maŋ moo loŋ America jaŋ, a si naa noo daameŋ to. A maŋ moo loŋ. He got no family, like, very, you know, come from a very humble background, you understand? So, ate boy, yeah. So ate boy ɲiŋ after i naata feŋo ke, ntelu la family moo le kumandi, wo be New York le. So, wo ye a jiyaa naŋ jee, a naata naŋ through New York la. Wo ye n kumandi naŋ jaŋ, ntelu be saatee meŋ to, jamaa jamaa, I mean, ka musoo futuu, a ka sooneyaa ntelu bamaafaŋo meŋ na jaŋ, a ka sooneyaa wo to maafaŋ na domandiŋ. Chicago maafaŋ. Or maybe around Midwest maafaŋ na teŋ, Madison ɲolu kara wo maafaŋ na, a ka sooneyaa wo to. So, boy ɲiŋ naata, like, nte faŋ la uncle, a be laa n na buŋo kono, n na buŋo kono, n na laa, n na bedroom o to. N na bedroom o to. N ka a samba dookuwo la, every day ŋa dookuwo ɲini a ye, niŋ restaurant dookuwo ɲini, n ka a samba every day. Niŋ n maŋ a samba, n na uncle ka waali n bulu. I ka lafi ka n fight. So, n ka a samba ka naa naŋ, ka taa ka naa naŋ. N naata Gambia in 2018. That same guy, n naata Gambia. Ate ka wo dookundiŋo meŋ ke, a ka n na musoo, like, jaŋ musoo le be n bulu. A ka wo offer niŋ kodoo la. Meŋ be laariŋ n bulu, n faŋ, komi nte le ka a samba dookuwo la, a ye taa dookuu. A ka wo offer niŋ kodoo la jaŋ, like, a ka a offer niŋ kodoo la, like, 500, n be ɲiŋ dii la i la, n be ɲiŋ dii la i la. Ka a la, like, I got a la image so la, like, a la private image so, naked picture, ka i forward na where she's forwarding the same thing to me. N ye a la nataaloolu ke i ɲii ye Gambia faŋo to, kambaanoo ɲiŋ ka a la nataal ɲiimaalu sika, a ka i ke i ɲii ye Gambia faŋo to, musoo be misbehave, n ko bii niŋ i ye musoo maaɲaa ɲiŋ kaŋ. It's quite interesting. But a niikuyaa ka wara le Gambia la boo ɲaama, komi moolu ka a miira ɲaameŋ mu daal, it's just so stupid. Itelu kuŋo kono feŋ te jee jaŋ, like, boy, like, okay, let me complete that thing. Ate la situation, okay, would have been worse because biriŋ wo keta waati 2018, I was not, nte maŋ bo a kalama, you understand? Like, because, like, n na moo ɲiŋ jaŋ moolu ye a loŋ ne, so i ye a loŋ comme n ka kamfaa le waatoo biti, you understand? So, bari n maŋ bo a kalama. So, n taata Gambia, ɲiŋ 2020 fanaŋ n taata Gambia, biriŋ n taata Gambia, n be nuŋ Gambia for 5 months. Over that period, i ye a na musoo daa wo daa niŋ comme, let's say, if you, you know, most of the time you will be tempted in, you know, doing one way or the other, especially jaŋ musoolu be ɲaameŋ ke. The same thing scenario came again. Like in January, he was sending pictures, naked pictures and stuff like that. You know what? So then I was in Gambia. I came. So biriŋ n naata bo naŋ Gambia after n niŋ n na musoo ye problem soto, biriŋ ŋa problem soto jaŋ after, like, n na boy, Gambian boy doo le naata, wo niŋ a kuwo moyi la. So a ye musoo ɲiŋ confront, a ko, you know what, you know, this thing, bari n maŋ lafi i keemaa, niŋ i ye a loŋ doroŋ, like, that's the the end of komi ali la futuwo, i understand, wo siifaa le te. You know, kaari ka bula i nooma jaŋ, moolu ye wo loŋ ne. So, biriŋ wo feŋ keta waati meŋ doroŋ bam, ŋa boy ɲiŋ confront. A la record be jaŋ. I have the records, I have everything. A la naked video, everything. But that is not me. Like, wolu maŋ ke issue ti m be meŋ fintindi la duniyaa moolu la. I'm never gonna do that. Ŋa n kali Ala la, n doolu fintindi. Wolu maŋ ke issue. But it's just sad. Moo meŋ ka i ɲiiɲaa after ite ka wo joo ɲina la. Do you think ite be feŋ achieve la on that? Wo le a tinna comme like, niŋ moo naata, new people, niŋ i naata i ka naata je, comme i la assimilation ka koleyaa. I ka sila le comme i ka a maarii faŋ jiyaa. Nte le ŋa naata faŋ deema ŋa musoo ɲini fo a futuuta. A ye a la kayitoo soto wo la. A la kayitoo fake wo niŋ bari like I could have just stand on the way. A ka n call, a ka kumboo, fo a ka moolu kii naŋ jaŋ ka kumboo je jaŋ, duka ka n na kayitoo tiɲaa. N ko a ye ko no, diŋo le be i bulu Gambia. Just go ahead. Nte tambita wo place la. But it's sad. Na jaŋ, you know, na bankoo, moolu ɲanta ka believe i faŋ na, ka believe Ala la, ka believe Ala la ka moo soŋ. That's what matters. Thank you so very much, my brother. Yeah, i maŋ a loŋ noo ko Americanolu ɲiŋ kodi te i buloo kono. Americanolu jaŋ, you have to work your ass off to make money. That's just truth about it. You gotta work. Thank you. That's it. Yeah. Thank you. Moolu be call ke kaŋ, ali si call ke kaŋ naŋ. Bon, meŋ ye nte jaahali, i niŋ moo meŋ kuluuta Gambia, i niŋ a ye kuwo bee ke Gambia. Alo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Alo. Yes. Aha. Sister, i niŋ baara, ke ko ɲaadi? I niŋ baara, n baadiŋ. The program is very nice, very interesting, man. Ko kuma baara, man. Aha, i lafita contribute, right? N ko, fo niŋ i ye feŋ ka ɲoo maakoyi, moo ye loo i faŋo ye, because niŋ i maakoyi saaka moyi kaŋ, moo ye loo i faŋo ye. Boy, i niŋ moo meŋ ye kuwo bee ke Gambia, boy, wo ye a la luntaŋo samba, a ye naa, ali faamata ɲoo la. A ye a la luntaŋo samba ne, ite ye wo tiɲaa wo to, i ye wo taa, i faŋo ka naa, faŋo daa. A ka a fo ko a ka a ye nte le kanu. A ka a fo a ka a ye nte le kanu. A ka a ye nte le kanu. Ŋa a ɲininkaa fo i niŋ a be date kaŋ, a ko n ye haa. A ka a fo a ye m maŋ a loŋ i be a taa la ɲaameŋ, bari nte wo niŋ a be date kaŋ. Wo faŋo maŋ beteyaa, duniyaa niŋ moo ke ɲee, i buka jawuyaa, i ka tara maari kooma rek, koto ke ɲiŋ Gambia mara, miŋ Gambia, miŋ ka beteyaa. Ha? Niŋ moo ke ɲiiɲaa, i buka jawuyaa, niŋ hadamadiŋo moo miŋ ye ɲiiɲaa, a la musoo maŋ ke kuu ti a buloo kono. Ha? Yeah, it is very sad nak, moo miŋ ye a ke ɲiiɲaa, a bulu naŋ taama dulaa. A me duu kooma, a bi taa, niŋ i bi taa dulaa kiliŋ, no, wo mari, nte, wo niŋ, a ka a fo ko haa, ko n ye le ko, ali kuyaata le, bari fo i teeri ye dameŋ to ma, i ɲanta wo le maa la baŋ, fo itolu le maŋ naa ɲoo la. Wo ma. Ha? I kuyaata kiliŋo ɲiŋ seeta, kabiriŋ a seeta, nte faŋo le ka a ye ko telefonoo cika, i ye a call. Promise, a ko n ye haa, i ye a ke wo le ɲaama, a call, kabiriŋ pate moo fuloo bee ye n call, n niŋ i bee kacaata. Ate daa be jee a be a kaŋ. Fo a ye wolu separate ne finally. Gambia fondinkee ɲanta ke la Ala la, yaa niŋ i maŋ laa Ala la, i be Seytaane taa la. Ɲiŋ, n ko, muna musoo le faŋo bee ke doroŋ moo ye. Moo fo i la Mansa Talla fanaŋ na. Ala fo fondinkee ye sabari la Ala la. I ye dookuwo ke. Wallahi. Ŋa dookuwo ke, muna tubaabu musoolu niŋ ŋa a fo kasari. Ɲiŋ ne feŋ ke doroŋ moo le, moo ye semboo dookuu. Moo ye semboo dookuu, i ye nafaa soto de. Thank you so very much. Moo naŋ fo Europe, ala suwo kono jee to. A ye paasoo dii a niŋ i naata. A naata wo diŋolu le faŋo jaara, a naata wo diŋolu, ɲiŋ musoo le maŋ bala fa, a diŋo ka jina boyoo le ke. A ka a ye ntolu la Afrika ɲiŋ ne be jee, n bari ŋa taa a jaara, a naata a jaara le. Wo be kuu kaŋ, nasoo doolu faŋo be a bulu, a be kuu kaŋ meŋ na, a naata a jaara le. Can you just imagine? Ungrateful. A ye haasidiyaa le. Haa. A ye miŋ ke haasidiyaa la, haasidiyaa baaroo le wo ti, moo miŋ ye a ke ɲiiɲaa, i niŋ a ke naa buŋ, i niŋ a ka wuli. A maarii ye feŋ ke sana taama dulaa. Maarii wo, no. A sakola ɲaa wala musoo, hani muŋ ne ke, i mene ka lo ka fo ko ɲoo be kanoo la. N ko niŋ miŋ ɲiŋ be telefonoo la, n ka sara la, n ka a fo a ye n ka naa kumboo le. Feŋ te ɲaamaata le, n be daameŋ to. N ka a fo a ye n be kumboo la. A be deeriŋ te. Thank you so very much. Callal be duŋ kaŋ na ne. Alo, salaam aleykum. Wa aleykum salam. Sister. Yes. Caller. Naam. I niŋ baara. I niŋ baara, n baadiŋ. A be ɲaadi? N be jaŋ, kori tana te i la. Ko tana nte wo. Aha, i lafita contribute la. N ko n lafita ka contribute la ko, you know, programme meŋ na, you know, interesting ta baake wo. No? Gambianoolu ɲiŋ mu n daa jikoo le. Meŋ be suwo kono, meŋ be jawoo, a ke. Bari nte si meŋ fo noo boyoo ye. I ye meŋ fo kendiŋo ɲiŋ ye, a fanaŋ ɲanta ka wo le ke. Haa, a ye Ala muta doroŋ. A ye a daa, a ye Ala muta, Ala Mansa baa kiliŋo to, musoo be siyaariŋ duniyaa kono. A ye a ɲaa kaasi musoo la, Ala si a harijee noo musu doo la, i ko Mandinkoolu ko, i ko niŋ kayiroo be i niŋ i la maasiiboo teema. A ye feenee, a ye feenee. Kayiroo bi naa la. So nte fanaŋ kay, nte fanaŋ be kendiŋo yaamari la wo le la. Musoo ɲiŋ a ye a ɲaa kaasi a la. A ye a bula jee. A si musu doo soto noo le, meŋ faŋo be ɲiŋ ɲaa to. N ko i be telefonoo to, n ko a ye ko i pareeta le, a ko haa. N ko a ye ka bo bii la kaari, a ko naam, n ko a ye ko i respect le, a ko haa. N ko a ye ɲiŋ na ɲiŋ musoo la, i ye a faa la, faa la, i ye a haram duniyaa niŋ laakira, i ka a moyi le, a ko ɲa ŋa a moyi le. N ko a ye i teeri le mu ɲiŋ ti, i niŋ a kana kuyaa. Haa, bari ɲiŋ nte be wo le fo noo la, bari teeroo faŋo fataa ma, fataa ma. A niŋ a kana kuu soto. This one is a evil. Ye, kafuɲoomaa meŋ be suwo kono kay, niŋ a si a noo, teeriyaa maŋ baŋ a teema, noo, a ye continuer wo la. Hani, hani, hani. Saama be posino le tu la, bii ɲiŋ doo a ye ɲiŋ ne ke. Saama posino be, nte le ye a fo a ye ko i niŋ a kana kuntu. Silaŋ a ye faa faa la la. A ye taa. Yes. Yes, ke musoo ɲiŋ kay noo, a ye a koo dii wo la, a ye wo bula jee. So bari, baadi Ala be a niŋ ɲiŋ teema duŋ, a niŋ ɲiŋ mu teerimaalu le. A niŋ ɲiŋ mu teerimaalu le, a niŋ ye teeriyaa continuendi. Niŋ a niŋ ɲiŋ siita daa wo daa. Kola. I ko teeroo ka ɲiŋ teeri siifaa. Dindiŋo bataata i bulu le. I meeta ɲiŋ ke la la le. Bari ɲiŋ doo le wasita. Teerima, ɲiŋ doo be taa faŋo teeri le bala. Ɲiŋ teeri siifaa, you don't need it. A ye taa. Nte te jee. N daa te jee. Ŋa a fo a ye ne, bari saayiŋ n jusoo maŋ noo koteke, n maŋ meŋ noo, n te pretend noo la. If it is me, I cannot anymore. A stress o warata baake le, nte kay, nte fanaŋ. A naata teeriyaa la, teeriyaa faŋ. Déedéet. Hani. Tooɲaa diyaata Ala ye de, nte fanaŋ de, nte fanaŋ te a peesenoo taa noo la. N be musoo ɲiŋ bula la a ye taa, boo ɲiŋ, bituŋ, i ye taa teŋ, ŋa taa teŋ maafaŋ. I be taa teŋ ne, ŋa taa teŋ maafaŋ, you know. Wala, ɲiŋ be keeriŋ suwo kono le. Bari n maŋ a loŋ nte ka n faŋ ke ko n maŋ feŋ loŋ, teeroo ye a kupe n faŋ kuŋ kaŋ, n ka n faŋ ke ko n maŋ feŋ, bari i ye a loŋ ɲiŋ doo le jawuyaata. Bilaahi, bilaahi, ntolu kay, Gambiyanoolu kay, no, ntolu la kuwo mu balafaa le ti, ntolu la kuwo mu balafaa, ntolu ka tubaabu duu muta le, comme ça, you know, arijana le mu. Tubaabu duu a buka ke comme ça Gambia be ɲaameŋ. Bii be ɲiŋ duniyaa kiliŋo le kono. Just kodoo dammaa le different o ti. Kodoo dammaa le different o ti. Bari niŋ a maŋ ke wo ti kay bee mu hadama. Ate fee kabiriŋ wo kay, a ko wo ka ate ne ko ŋa ite le je, n lafita ite la, ŋa la, ate fee sanoo la wo ti. Wo be ite tuluŋ kaŋ ne de. A ye i doo bitiri ɲaama, a be bitiri la wo le ɲaama. I ye a loŋ, ntolu ka a miira le, no, tubaaboo la kaasoo, no, i be kodoo soto. Fuwaareyaa be i yaa ɲaameŋ, fuwaareyaa be i fanaŋ yaa wo le ɲaama jaŋ. Doolu be jee ne wolu ye a soto le, doolu be jee wolu maŋ feŋ tolu bulu, kono bondi i ye a bo fuwaareyaa le ɲaameŋ, you know? So, a balafaa warata baake le, no, a balafaa warata baake le, no. Thank you. Abaraka baake, no, programme o be interesting baake le, no. Thank you so very much. Abaraka baake. Yes, abaraka sister, no. Abaraka baake caller. For those of you coming in, i be ɲininkaa la what is going on. This is a friend, teeroo na, teeri fuloolu mennu ye a loŋ ko i keta best friends le ti, anduŋ a ka taa feere ko dokoo niŋ kotoo. But saayiŋ, doo ɲiŋ meŋ mu keebaa ti, wo be taama dulaa le. Ɲiŋ teeri doo be Gambia. Bari saayiŋ kabiriŋ ɲiŋ doo meŋ be taama dulaa be naa naŋ, aniŋ luntaŋo le naata meŋ mu a la fiancé ti, wo niŋ a diŋo ti, itolu le naata Gambia. So i be jee, aniŋ meŋ naata wo ye kiiliyaa commencé, koolaalu ye batu ŋa ɲiŋ laŋ, a ye kiiliyaa commencé ko a maŋ laa ɲiŋ na, a be a cheat kaŋ ne or something. So kambaanoo ɲiŋ faŋo bariŋ wo le naata sunkutoo la feŋo le bee pack, a ka wo bataata le, ate ka taa wo dandaŋ pour wo ye seyi. Nda ate maŋ wo sii jaŋ. A taata wo dandaŋ wo taata. Musoo ɲiŋ maŋ seyi, a taata daŋ Dakar le. So kabiriŋ musoo ɲiŋ be Dakar, kendiŋo ɲiŋ naata a fo a ye ko i naata jaŋ. A niŋ a teeroo faŋo naata jaŋ, i be siiriŋ siiraŋ kono. I la kumoo be seŋ kaŋ, n ko a ye ko, ɲiŋ musoo kuwo ŋa a jiibee ɲaameŋ a ka saataroo ke le. Wo doo podita, musu kendiŋo ɲiŋ podita, kambaanoo ɲiŋ podita, teeroo ɲiŋ, a ka saataroo ke baake, wo be a la kuwo to a ka saataroo ke le. N ko a ye, ok. N ko ɲiŋ ye ko, n lafita i ye n promise kuu le la. Baawo musoo lemu. It's a responsibility of a man, nte niŋ kee jamaa buka diyaa wo la. It's your responsibility, niŋ i wulita somondaa, to know how your woman is doing. N ko a ye ko niŋ i wulita, a call, i ye a jiibee a be ɲaameŋ. Bawo itelu naata jaŋ. A ko n ɲe m maŋ a fo a ye taa, i ye a bondi n na buŋ kono, n be siiriŋ teŋ, n be i jiibee la, i ye woliisoolu bee sika. N ko a ye, okay, no problem, bari a call. Bari kambaanoo ɲiŋ naata n kaŋo jaŋayandi. A faŋo ye musoo muta a call, i bee ye n call, a ko n ɲe ŋa a call a fele, n ko a ye n kontaanita baake. I kaccaata, i diyaata. Bari saayiŋ all of a sudden bii, musu kambaanoo ɲiŋ naata n call dulaa, kabiriŋ dookuu dulaa. A ko n ɲe kuwo be keriŋ de, a ko n ɲe n niŋ teeroo meŋ naata. Ŋa a la messageolu je le de. A niŋ musoo be diyaamoo la, fo a ye a nataaloolu kii a ye, fo a ye love story kuma fo a ye, bari nte baadiŋolu meŋ be jaŋ, a ye kuma jamaa le fo a ye ko nte baadiŋ doo le be jee, wo maŋ ke n baadiŋ ti, fo n lafita wo futuu la le, a la dookuulaalu faŋo, a niŋ i be ke la le, ko a ye kambaanoo tiɲaa jee le, a faŋo teeri. A ye wo tiɲaa jee le, anduŋ wo le ye a la sunkutoo sika, a ye a samba naŋ Gambia, a ye ite tara Gambia. Moo ye a la, niŋ a la musoo be tubaabuduu, a be a maakoyi la, a diŋo ka boyi, musoo ɲiŋ diŋo ka boyi seetaanoolu la. Kambaanoo ye a samba naŋ jaŋ pour ka naa a jaara. A ye nasoolu faŋolu le bee dii a la ka a maa. Maadi. Maadi. A ye nasoolu bee le dii a la. I be dindiŋo ɲiŋ kuu kaŋ. Nte faŋo ɲaa be dindiŋo la, a be boriŋ boriŋ na. I ka a katu boriŋ boriŋ na a faŋo ye ne fo tiloo ye boyi. Nte faŋo ka fayi dindiŋo ka bataa la. A maakoyi. Bari saayiŋ, kabiriŋ kambaanoo ye ɲiŋ fo n ɲe, n ko a ye je, n ko a ye n maŋ laa. Bii ŋa musundiŋo call, n ko a ye n batu ŋa musundiŋo call. I ye a miira, ɲinnu neenewo diyaata ɲaameŋ. N be musundiŋo neenee la, ŋa fault bee dii n na brother ɲiŋ na, n ko a ye ko ate le ye i tooɲee. Yamfa n ɲe. Musundiŋo ka n na kuma kuntu, a ko n ɲe hani, a dammaa nte kee ti, n maŋ suulaa a la. Niŋ n ko a ye muŋ na yamfa i niŋ i nene naata ɲoo, a ko n ɲe ko, a ka a wutundi le, a ko n ɲe n te a ke la. Haa, he's a dog, nte maŋ lafi a la. Yaara faŋ. Kambaanoo la best friend meŋ a ka a faŋo la sister, a niŋ a bee naata jaŋ, a ka a faŋo la brother, a niŋ a bee naata ɲiŋ buŋo kono jaŋ. Fo kambaanoo, fo boyoo ɲiŋ ka a fo n ɲe ko, haa, a ka saataroo ke le. Ate meŋ ko a ka saataroo ke le. Moo niŋ a musu ye naa, ate niŋ a be communicate kaŋ. A ko n ɲe talaŋ 3 suutoo, musundiŋo be online, a be online, i be diyaamu kaŋ, fo nte ka a fo ŋa je, ite wo loŋ ɲaadii le, n maŋ lafi i la a la, billahi. Kabiriŋ ɲiŋ doo balanta n bulu, n ko a ye ko, ok, musundiŋo la number dii n, kambaanoo ɲiŋ na number dii n, ŋa kambaanoo call. N niŋ kambaanoo be diyaamoo la, n ko a ye ko, ŋa a dunta a ko, n ko a ye muŋ ne be i niŋ teema, ka duŋ i la messageolu ma. Jaalo muŋ ne mu, Tiima, n ka malu i la le faŋ, n maluta i la, wo le la ŋa telefonoo sika, niŋ wo nte n te a sika la. N ka malu i la kaatu n ko n teeri le ɲiŋ ti, ŋa a horoma, nte mu jusutiyo le ti. Niŋ i ye a je n maŋ lafi ka a jaabi, ŋa a respect le, wo le la n maŋ lafi ka a jaabi. Bari nte be muŋ ne ke la ɲiŋ na, a be kumoo bee fo la, a ye kaŋo laa nte la, a be a bee fo ka kaŋo bee laa nte la. You know, n maŋ lafi ɲiŋ kumoo fo n kacaa la, i dammaa le be jee, i dammaa ye i la problemoo solve, i dammaa teema. I kana nte involve jee, a be n dondi la kuwo kono. A ye telefonoo laa n ɲe, ŋa a call back koteŋ. N ko a ye saayiŋ i ye a loŋ n lafita meŋ na, a ko haa. N ko a ye n lafita ŋa ɲiŋ doo call, ŋa i call, ŋa ali bee connect. Ŋa diyaamu ali teema, n maŋ lafi kuyaa la ali teema. That's the only way I can have him. N ko a ye n lafita ali ye ke kiliŋo ti, kuyaa kana ke ali teema. A ko n ɲe no problem. No problem, n siita 1 hour, a borita, a maŋ naa online. N bulata a nooma ka ŋa a call. N ko a ye ɲiŋ doo be batuŋo la, bii n lafita ali ye n na kumoo moyi, nte ka diyaamu ali la, ali ye diyaamoo baŋ. A ko n ɲe saayiŋ n be duŋ na naŋ, a dunta naŋ. Kabiriŋ a dunta line to, n ko a ye ko ite. N ko a ye n be diyaamu ali moo fuloo la, a kana kuyaa ke ali teema. Moo wo moo i niŋ a la teema i ye meŋ ke a fo. N ko a ye wo maŋ a tinna i niŋ nte teeroo ti, i niŋ nte ye moyi tiɲaa. N ko a ye ko meŋ be keriŋ, n lafita tooɲaa doroŋ na. You know, ŋa bros wolu la. Doo meŋ be tubaabuduu, wo ko a ye ko ŋa kuwo bee le noo ye. Ite wo loŋ ne. N maŋ feŋ maaboo i ma. Ŋa i la kayitoolu faŋo dundi le pour ka i samba. A ko a ye n niŋ i bee be n na buŋo kono, n bee ka laa dulaa kiliŋ. Bari n foloo ye a ke n na, i maŋ kawandi wo to. Ŋa n na musundiŋo sika naŋ, a ye n na musundiŋo paka, a ye wo seendi, a ko wo bataata nte bulu. N duŋ maŋ feŋ ke a la. I ko n ka finti le musundiŋo, hani n taata n na friendoolu la jee, n naata. N ye a loŋ ɲiŋ musundiŋolu i buka n niijii, ɲiŋ taa wo keta masiibo. A ko, aniŋ wo taata waaɲo le kono, a ko wo taata waaɲo kono, wo niŋ moolu be diyaamoo la waaɲo kono. You know, a ko a ye ko a maŋ ke white, is a half caste. You understand? A ko a ye ko n niŋ ite moo. N ko a ye ko saayiŋ, ite si diyaamu. Yes. Guys, hold on de. Ali hold on, ŋa taa n na matu. Ali hold on, ŋa taa n na kasipoo dundi. Yeah, get the hell and wait. Wata saayiŋ n be a loŋ na a dundi. Ali ye a fahaamu le. N diŋo be kasipoo dundi kaŋ, ŋa naa line o loŋ. So, ŋa lamoyi a la, ŋa boyoo moyi. Boyoo ka a fo ko, haa, saayiŋ n ŋa n na tooɲaa fo. Haa, kabiriŋ a niŋ a la tubaabu, a la moo naata. Moo ɲiŋ ko, haa, a ye nte le like, a ye nte le kanu, a lafita nte le, you know, a ka diyaamu nte le, you know, kabiriŋ a ko a ye n kanu, you know, haa, n ko a ye ko i ye nte le kanu, saayiŋ n niŋ wo doo teemoo duŋ, n na friend teemoo duŋ, a ko haa, niŋ n maŋ lafi i la friend na, n niŋ a ye problemoo soto, haa, so ite lafita wo le moyi la, n niŋ a ye problemoo soto. Ok. So, i ye a loŋ, kuma kiliŋo naata de, haa, a ko haa, a ko a ye n kanu le, haa, kuu jamaa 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 wo le bi jee. N ko a ye kaari a ko n na. N ko a ye saayiŋ kabiriŋ a ko i niŋ a deeta, i niŋ a deeta le. Haa, n ko a ye, n ko fo i niŋ a be neekariŋ, haa, n niŋ a be neekariŋ ne. Haa, frankly speaking, n niŋ a deeta. N ko a ye je. N ko a ye number one, moo ye a la sunkutoo la number dundi i la mobiloo kono, a ye a la sunkutoo communicate, wo pareeta ite maŋ wo number delete. I ye number tu mobiloo kono, a be jee i niŋ a be communicate la. Kambaanoo ɲiŋ kabiriŋ a be Gambia, ɲiŋ ka yoo le la, n ko. A ko lastly faŋo, niŋ i be finti la sometimes i le ka finti. Bari kabiriŋ musoo ɲiŋ taata Dakar, wo muruta. Niŋ a ko a ye finti, kambaanoo ka a fo a ye ne ko nte maŋ taa la. So saayiŋ ate ka taa la, a ye taa la cilla, ka a dammaa tu jee, ate ye taa la cilla. Niŋ doo taata la, ate ka tara a niŋ musoo be diyaamoo la. Wo be daa wo daa, wo be kuu kuta baa fo la a ye. N ko a ye saayiŋ ite maŋ wo number delete, i ye number tu i la mobiloo kono. N ko a ye saayiŋ wo musoo ye naa ko ŋa i kanu le. N ko a ye wo ye wo fo hani wo, ite maŋ wo fo i la boyoo ye. N ko a ye i niŋ a ye neeka fanaŋ. Fo kana message o je a faŋo ye. N ko a ye bari wo diyaamoo siyaata le. A be deeriŋ, a keta wo le ti. N ko a ye ko, i niŋ ɲiŋ kana ɲoo bula. I niŋ ɲiŋ kana teeriyaa baŋ. N ko a ye ko bari ite baŋ? A ko haa. N ko a ye ite boyoo, ite meŋ na i la musoo naata, n be meŋ fo la ite, ite i lamoyi n na. N ko a ye ɲiŋ musoo a bula duniyaa niŋ yoomal kiyaama, i ye n faa duniyaa fereŋ fereŋ a bula. I ye n na kumoo moyi? A ko ɲaa. N ko a ye wo koolaa, ɲiŋ teeriyaa kaŋ, n ko a ye bari i lafita kumboo la le. N ko a ye bari i fanaŋ maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. N ko a ye bari i fele ye betrayal ke. A bari i fele ye i la teerimaa betray. N ko a ye i faŋo teeri, i faŋo la brother, the same room. Gambia jaŋ. Wo i niŋ a maŋ a la yaa, ite ye ɲine boyi a kaŋ. I ka ŋa naa telefonoo landi. A ye wo koolaa ka a fo a ye ko, n maŋ a loŋ i be a taa la ɲaamiŋ de, n niŋ a be date kaŋ ne, so n maŋ a loŋ ite be a be ke la i bala ɲaadii, i be a taa la ɲaadii. Hold on, guys. Maari. Aca, i ye domoroo ke daameŋ to, Nene naa jaŋ, message nte. I ye domoroo ke jee le, i la bidoŋolu bee sika, everything. Moo be call ke kaŋ, ŋa wo caller sika. Allo, caller. Allo, caller. Allo. Yes, caller. Elen Bara, Tida. Tima, naam. Elen Bara, a be ɲaadii? N be jaŋ, ko tanante. Tanante wo. Aha, i meeta call la, i lafita contribute la. Yoo, n be i la programme lamoyi kaŋ. N be i la programme lamoyi kaŋ, n be call la ka bo Finland. Yoo, nte ŋa meŋ je ɲiŋ kuwo kono. Nte ŋa meŋ je ɲiŋ kuwo kono. Go ahead, n be i moyi kaŋ ne, go ahead. Aha. A ye ɲina a la friend ɲiŋ. Haa. A ye ɲina a maŋ jara maani niŋ ra ka fo a ye niŋ i la friend kana kuyaa. Because as a friend, i niŋ a wakiilita, i la musoo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a bota jaŋ, i niŋ a taata suwo kono. I la friend ye duŋ wo to. Wo ɲoŋ kuu jawu te keeriŋ. Wo ɲoŋ kuu jawu te keeriŋ, wo jawuyaa baata. So biriŋ a ye wo ke, a si kuu wo kuu ke noo le. So musoo ɲiŋ, puru kambaanoo ɲiŋ ye faa musoo ɲiŋ na, a be koleyaa la baake le. A Because muŋ ne ye a tinna? Because a si ke noo a la kayitoolu bee maŋ tembe foloo. Hani, a la kayitoolu bee be temberiŋ ne. I maŋ tara saatee kiliŋo faŋo to. Musoo be America, ate be saatee doo to. Ok. Ok. Woto hani saayiŋ, a la ɲiŋ friend meŋ be suwo kono, ko ate be lafiriŋ tubaabu duu le la, ate maŋ musoo ɲiŋ kanu. So, kambaanoo ɲiŋ ɲanta meŋ ke la, a hakili tu a la ɲiŋ kafuɲoomaa to baake. Niŋ a maŋ hakili tu a to, a be taa kuu doo le ke la meŋ saŋara la. Bari hadamadiŋo dibita baake. So, i si a fo kambaanoo, a ye ke hakili tulaa ti a la wo friend daa la, a ye ɲina a la. Niŋ a maŋ faa, a be friend doolu le soto la wo. Haa, ɲiŋ ne mu nte la contribution o to, a baraka baake. A baraka baake, thank you so very much. Moolu le be call la. Niŋ ali ye meŋ soto, ali be meŋ fo la kambaanoo ye yaamaroo. Kawusu, i be call la nuŋ, a kummaata baake. A kole, bari musoo fanaŋ maŋ naa juloo joo. Parce que fondinkee mereŋo miŋ ye a loŋ ko i telefoŋo siyaata ate domandiŋ. A ye naa sika, a ye i topatoo, a ye diŋo muta ka a samba naŋ, ka a samba naŋ a la moolu ye pour ka a jaara ite ye. Pour a ye i nafaa. Allo, Kawusu. Allo? Hello? I ka lamoyi daameŋ to jana, wo suta le baŋ? N ka i moyi le. Hello, sister. Haa, i be n moyi kaŋ, lamoyi kaŋ dulaa doo meŋ to, wo suta le, a suta le, a be a tala. Ok, i ka n moyi le. Haa. Aha. Nte fanaŋ la fandaa ke la kacaa to le. Ayiwa. Nte la fandaa domandiŋ meŋ fo la, bo i ye meŋ kiliŋ. Haa. Meŋ niŋ a la musoo ɲiŋ naa la. Haa. Nte la fandaa hakilinaŋo ke la wo le la karoo la, niŋ a si a taa noo. A ka meŋ kumandi a teeroo la, ka bo bii la a maŋ ke a teeri ti, a jawoo le mu. A ye a hakiloo tu a to, meŋ be a niŋ a teema, a ye a bee kuntu. Donk a be a moo dee la le koteke. Bari wo be bula kaŋ musoo meŋ nooma, wo fanaŋ si a loŋ ko musoo ɲiŋ, a ye a loŋ ne moo siifaa meŋ mu ate ti de. Because ate teerimaa meŋ niŋ musoo ɲiŋ naata, nduŋ wo la musoo le mu. Wo ye a loŋ ne ko ɲiŋ ye kendeyaa dammaa le yitandi a la, fo labaŋo a laata a la, a niŋ a naata fo suwo kono. Wo ye wo loŋ ne, niŋ ate naata ka a ko tiɲaa wo ye. Wo be ate lamoyi la le, ate fanaŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti. Wo la interest le mu de. Bari niŋ wo la haajoo jarata ate fanaŋ bala, ate le be nimisa la feŋo bee ti. Bii, moo morondiŋ, nte si yaamari le meŋ dii, moo kana laa hani maraabuloo faŋo la. This is very sad, sister. Because ite ka moo meŋ kumandi teeroo la, i niŋ ate le be Gambia. Bo ɲiŋ musoo ye a daa baa la kuwo to, because biriŋ a be Gambia, a maŋ musoo ɲiŋ loŋ. Ala ye ɲiŋ safee le, i ɲanta ɲoo loŋ na le. So niŋ i ye ɲoo loŋ, i muta naŋ. A teeroo wo ye ate loŋ ne. Niŋ wo naata ɲiŋ siita kooma, a ye a teeroo tu jee, a niŋ a kana kele, a niŋ a kana soŋ. A kana a la time-o faŋo waste wo la kuwo la ko. A ye a tu jee, a ye a hakiloo tu. Kuu wooro le be nuŋ duniyaa, saboo taata, saboo be duniyaa. Kanoo be keriŋ ne, futuu te keriŋ. Baadiŋyaa be keriŋ, balafaa te keriŋ. Bakay, no problem. Ok, teeriyaa be ke lannayaa maŋ soto koteke. Because ɲiŋ ye ɲiŋ ke a teeroo la, ite ka ɲiŋ explain ɲaameŋ, ɲiŋ mu ɲiŋ, i be a fo la, niŋ i be a miira la, i be a fo la le a yeloo le mu, sister. Niŋ wo naata ɲiŋ joo ɲiŋ na, a ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko ɲiŋ mu a jawoo le ti. A ye jamfaa la, a ye a hakiloo tu a to, because niŋ a naafata a faŋo la faŋ, a maŋ kori a moo dee la koteke. Wo yaamaroo a si wo bula a la mind kono, anduŋ Musoo ɲiŋ a kana a faŋ bataandi, a ye musoo tu jee. A la kayitoolu bee be normal le. A ye a tu jee. Ala be feŋ jii la a la meŋ niŋ ɲiŋ maŋ kiliŋ. Because ate ye ɲiiɲaa doroŋ ne ke. Alamaa Ala ye m bee so siimaa la. Fo meŋ naata ka duŋ duuma ka taa ka diyaamu musoo ye. Moo bee be a je la ne m be siimaariŋ. A te niidiyaa soto la jee a lafita meŋ na. Ala te wo ke la, Ala fanaŋ maŋ ke wo mansa ti. Ŋa a loŋ koolaa be siyaariŋ, ŋa i kontoŋ baake, Faama Kaaɲaŋ nuŋ keta. Bari a fo booyaa te, a ka meŋ kumandi a teeroo niŋ a baadiŋo la. A jawoo le mu de. A jawoo le mu de, because boo naata le ka moo doo le jaara, wo mu kuu kende baa le ti. Ka moo so, ka moo la jaata kendeyaa ka loo a ye. Wo naata puru ka wo le. Ite mandeŋo le ko i baadiŋo le yaafa sa, ite ko kana musoo le buusi wo bulu puru ɲiŋ kamma la. Aniŋ ite musoo, i faŋo diŋo, i naata wo le jaara. Ite naata, i naata musoo diŋo faŋo le jaara. Anduŋ ite faŋo diŋo le wo ti, because i ka ɲiŋ kumandi i teeroo, i teeroo diŋo mu muŋ ne ti? I teeroo le mu, i diŋo le mu. Saayiŋ niŋ ite naata i ko kana i niidiyaa ɲiniŋ wo le to. Ala te wo ke la. A fo boo a ye sabari, a niŋ a kana ɲoo soto i tanta faŋ. A ye jamfa a la, a ye a muumee bee delete a la baluwo kono. Niŋ a ye a faŋo fayi a kooma ka a jiibee a ka a la time le waste. Bari ɲiŋ fanaŋ te a tinoo soto la, Ala maŋ ke wo mansa ti. Ɲiŋ diminta le, ntolu bee be jaŋ ne, bari ŋa a loŋ ne muŋ ne be jaŋ fanaŋ. A diminta baake le, wallahi. Niŋ ntolu maŋ ɲoo faasaŋ baake le ɲaa, nte ka n je Gambiyanoolu dammaalu la sisaŋ. Billahi wallahi tallahi. Dammaa. N ko n ka a je le ko tubaaboo walla ɲiŋ black Americanolu ka naa ne, i ka n na sukuwolu faŋo fonte. N ka fo i ka a je, i ka a je moo fiŋolu tara ka fo ko, ntolu la jaŋ feŋ ne be jee ka fo n na soo, i be wo le dii ke ite la. Ŋa wolu bee je jaŋ. Dammaa. Bari ntolu la nafaa feŋo niŋ n na secret ŋa a bee dii ɲiŋ na, dammaa ŋa ɲoo kele fannaa bee la, dammaa. Ɲiŋ nte si wo hakkili, nte la hakkilindiŋo ye ɲiŋ ne ti. A maŋ ke a teeri ti de, a jawoo le mu. Ok. A baraka. Because n ye meŋ ke kay moom, niŋ a ye a niyo laa dulaa la, a be a taa la. A baraka, a baraka. Thank you, Kawsu. A baraka baake, m faŋo doomaa le wo ti Kawsu. A baraka baake, callersoolu be siyaariŋ baake, ndeysaan. Hakkili kiliŋ te hakkili ti, ali call ke naŋ, ali ye a fanaŋ hakkilimaayandi. Because ndeysaan, karaŋo faŋo, a ko n ye ŋa bukoo landi. Tiima, niŋ a ko i ye tiima, n ka a ye kaari. Ntolu tuta wo le la, n ko n na marsee to paɲewo fele, n ka bo naŋ n dugal. Allo, caller. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Sister, n baata, n baata, wulaaroo be di? Wulaaroo be jaŋ, n baadi, itondi? Aniŋ i be kumandiroo. Yoo. Yoo, bii duŋ i ye a meŋ too kaŋ, nte ɲina, nte tampala ɲoo la, bari n be kumandiroo kaŋ Italy la, you know. Aha. Yoo, bari programme ko diyaariŋ baake, m be a lamoyi kaŋ baake, a be important, you know. Yoo, bari comme ça ɲiŋ kumandirilaa labaŋo meŋ labanto kumandiroo la a ye meŋ fo. Nte fanaŋ na jeeroo to wo le kesoo to, anduŋ wo le fanaŋ kummaayaata baake, you know. Yeah, because of bii n ka taa ɲaameŋ, it's very sad, you know. So, hadamadiŋo ko i ka tara taama kaŋ ne, so then a ka tara i ke niyo bo already. So, woto niŋ i taata Ala ye deemaa fo i ye moo suutee, moo siifaa suutee moolu kono, you know, wo mu hakkili tuu baa le ti, you know. So, kuwo very important, you know, sister, n be kontoŋ na baake, you know, bari nte ye a daŋ foloo, you know. A baraka baake. Yeah, duniyaa, a ye hakkili too ɲiniŋ ka, thank you very much. Bii n ka a je ne ko, i si a kata baake, i ye kacaa ɲoo loŋ. Ŋa a je le ko ate fanaŋ mu nte booɲoolu ti. A opunta baake le, aniŋ moo moo si kacaa noo le, aniŋ moo moo si kuwo ke, kuu ke noo le. Bari ŋa kuu kiliŋ korosi, kacaa be keriŋ waatoo meŋ na, ntolu be a bee kacaa la, kammaanoo be siiriŋ naa la, mobayiloo be a bulu, a kuŋo jume. Bari kabiriŋ n ka a je ko, bari ɲiŋ musundiŋo fanaŋ i be ɲiŋ fo ko, ɲiŋ fanaŋ ali be, meŋ be, ɲiŋ kamtaŋ feŋ meŋ be danteeroo ke la de, because ɲiŋ doo bari m be a loŋ na ɲaadii le, ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ teema, because kuwo doolu ka kacaa jee, nduŋ wolu teemoolu neŋo niŋ ɲoŋ ka ɲoo keŋ ne. A faŋo polita a ko n ye ko, musoo ɲiŋ mu saatarlaa, kabiriŋ a ka saataroo ke, a ka saataroo ke. A ka te. Ŋa domoroo dii a la. I ye domoroo ke jaŋ, a be jele la jaŋ, a be tuluŋ na jaŋ. Nte ko kammaanoo ye ko, kee, bari i fanaŋ ye a tara i ye kuroo kii boy. I me dal, ate. N ko kammaanoo ye ko a tara i ye kuroo kii, ate kam be teeroo ɲiŋ. A potita a ko n ɲa, a fo a ye, a fo a ye, a fo a ye, you know, a fo a ye. A kuŋo jimi kote. N ko a ye haa, n ko a ye ko kuroo kii silaŋ. I ye a loŋ kuroo kii. Ka maanoo ɲiŋ ko ɲiŋ ye, ate bota ka a fo ɲaa, a fo a ye a ke, a fo a ye. Je, ite ko i ye i teeri support le. Puru wo ye kiroo kii, i ye futuwo siti. I ka a fo a ye ko juwa kolo, nte be meŋ ke la nte ye wo loŋ ne. Wo ye a tara ate be communication o la le already. Niŋ nte ye meŋ fo a ye, nte jansa wo la, ŋa ka a fo nte diŋ ko ite wo siyo banta le. Nte be meŋ ke la nte ye wo loŋ. Haa! Bii wo Ala ye nte fanaŋ bula ɲiŋ ne kono today. This is what I witnessed today. I almost cried today. N be n dee ɲoo la, n ka a fo ɲoo ye ko, kabiriŋ n pareeta diyaamoo, ŋa telefonoo la ne, ŋa kammaanoo, mais a ye meŋ taa taa. Ŋa wo koo telefonoo, n bee be deeriŋ telefonoo la, n ka a fo ɲoo ye kaari, kaari. N ka a siyaata n daa la. We don't even know what to say. N ka a fo kaari, niŋ n ka a ye kaari, a ko ɲiŋ tiima n ka a ye, aa? I ko muŋ? A ka a fo a ye ko m maŋ a loŋ, i be a taa la ɲaameŋ, baawo nte niŋ a be nekariŋ. I ka a fo i la best friend ne ko, i la sunkutoo ko, ate ye, a ye nte kanu le. Haa, ate faata le, a niŋ i ye problème soto, a ye nte kanu le, so n niŋ a deeta le, n niŋ a ye ɲoo kanu le already. Amara, a maŋ jari a la. Ŋa a kumandi, n ka a ye kaari, a ko naam. N ka a ye bii nte fanaŋ ŋa n siŋo loo dulaa loŋ ne. Bii ŋa a loŋ ne where to start, where, hello? You wanna join? Alaikum salam. Yes, caller. Alhamdulillah, caller. Yes, I want to contribute small. You welcome, Barry. You should contribute now. Yeah, about, like, you know, friend maa ɲiŋ, you know, lafita wo la, you know, diyaamu wo la sa. Yeah, friend maa ɲiŋ, you know, wo maŋ ke friend kende ti nak, honestly speaking, you know. Yeah, niŋ nte mu boo ɲiŋ ti nak, a ɲanta friend maa ɲiŋ, a ɲanta ka a delete a system o kono, you know, a kana i miira ko teŋ ke. Billahi wallahi, my brother. Yeah, because a be, ate faŋo pareeta jee le, a be nte la kumoo nooma doroŋ, nte le be a yaamari kaŋ nuŋ ko kijafaroo la, n ka a ye kana a bula, i ye a moyi, a muta. Bari saayiŋ n naata a miira, it doesn't make sense. Moo meŋ ye ɲiŋ ke i la, a ye stamp you, a ye stamp at your back, a si kuu kuu ke noo la le. Anything else, like, you know, example, you know, like, you know, even ɲiŋ koto ke muŋ na, you know, musoo naata ka bo naŋ, you know, abroad. You know, example, even ɲiŋ koto ke ye musoo ɲiniŋ Gambia, musoo be siiriŋ kooma jee, ate be jikiriŋ ka a fo friend maa le be m bulu jee, you know, at time to time. Bari musoo ɲiŋ fanaŋ maŋ beteyaa, musoo ɲiŋ fanaŋ maŋ ke moo kende ti. No, no, musoo ɲiŋ kay wo tambita, you know, wo is very, musoo ɲiŋ a maŋ, you know, a fanaŋ maŋ ke moo kendoo ti nak. Yeah, but a friend maa ɲiŋ, you know, example, hani a tara, you know, boo ɲiŋ a ye musoo soto Gambia, you know, like, wo be siiriŋ Gambia. A la friend maa ɲiŋ, a si a la musoo, a si a laa noo ɲooyaa le faŋ, you know, friend maa ɲiŋ maŋ a kalamuta. A si kuu ke noo le muŋ kana garaaw de, you know. Yeah, so, you know, my advice is, a la friend maa maŋ ke taaɲoo kendoo ti, a maŋ ke siiɲoo kendoo ti nak. So a si kuu ke noo le muŋ garaaw de, you know, muŋ tambita ɲiŋ faŋo. Yeah, so, a bondi a system o kono totally, you know. There is many people muŋ ye a loŋ ko a niŋ i si friendship make noo, you know. But musoo ɲiŋ fanaŋ daal, musoo ɲiŋ fanaŋ, you know, a fanaŋ buloo bula nak definitely, you know. Billahi wallahi tallahi. Yeah, so let the boy move on, you know. Yeah, so this is not end of his life, you know. So, a fanaŋ be, you know, this is a lesson to him, you know. I ye a loŋ kuu kuu niŋ i maŋ bula a kono i buka a loŋ, you know. Yeah, so moo jamaa bi jee be karaŋ na le, you know, still life goes on, you know. Abaraka baake, ŋa kontoŋ suutoo. Abaraka baake m baadiŋ. Ɲiŋ be diyaamoo la tumoo meŋ na, nte be lamoyi la ɲiŋ na. A ka nte fii a be kawandoo la, niŋ n ka a ye labaŋo, niŋ a diyaamuta. Meŋ taa mu musoo ɲiŋ ti, wo be deeriŋ ne, nte fee wo te jee, n ka a fo a ye kaari i be jee le baa, a ko haa. N ka a waa. N ka a waa. Niŋ a ye meŋ fo ŋa lamoyi, labaŋo silaŋ, a ka n tanfi film le ti, n ka a ye ite ko, i niŋ Ala teemoo, i ye meŋ bee loŋ, n ka a bee fo n ye. A be a kaŋ ka a fo n ye, n be a bee le fo. I ka a fo niŋ meŋ jafuruta. I ka a fo meŋ jafuruta, n ka a ko i niŋ Ala teemoo, i ye meŋ bee loŋ, n ka a bee fo n ye, a ko n ye n be a bee fo le. A ka a fo n ye teŋ. N be a bee le fo le. Diŋo doolu niŋ wolu maŋ i ka lakati le, i ka feŋ ne, i ka a fo le. A diyaamu ɲaŋ kaŋ foloo to, aniŋ a maaɲaa ɲaŋ kaŋ i maŋ kiliŋ. A ka a fo n ɲe, nte mu jusumaa doo le ti, yeah. Ite seulement dendiŋ meneŋo maŋ taa dulaa to, a ka a fo n ɲe, nte mu jusumaa le ti, yeah, you know, mu jusumaa le ti, yeah, you know. M ka lafi, ŋa a loŋ ne ko m be kamfaa la, you know. Wo le ye a tinna niŋ koto ke, niŋ a ye n text, m buka a jaabi, you know. Yeah, niŋ a ye n text, m buka a la textolu danku, you know, because i lafita n tahala la, you know. I ko i lafita i tahala la, silaŋ i faŋo ka naa saata n te, i ka a fo n ɲe ko, m be a tooɲaa bee le fo la i ye. Nte feŋ maŋ a bo la. Like, seriously. Well, people, this is another lesson. My brother, you heard what the voice of your people, your brothers and sisters. I ye doolu la safeeroo je le, i ye doolu la kumakaŋo moyi le. N te kida ŋa am jom. Anduŋ Ala muta duwoo buka buwoo domo. Joŋo ɲanta i ye Ala muta. Billahi wallahi, moo bee la luŋ kiliŋ be Ala ye a la. I ko bunta bii bu tëjee, if this door is closed, another door is open. Bunta bii bu tëjee, beneen bunta mu sa kanam. Niŋ ate ye a miira sanoo le be jee, a ye a miira miliyoŋ le be jee, i ye musoo sika, i ye a samba naŋ intention kendoolu la, ka a samba naŋ Gambia, ka naa diŋo jaara a ye, miŋ ye a loŋ ko kee te soŋ na a la wo diŋo muta la a ye. Kee te soŋ na sii la ka sii, i ka funti, i niŋ diŋo ka funti. Ali ye taa sii restaurant la ka wuura a faŋo ye, because seetaanoo le be a la. Ɲiŋ tubaabu duu kono, i ye naa Gambia. Wo kambaanoo meŋ ɲininkaa transu la. I la kontoŋ sii maŋ daa sama, a bee be wo kambandiŋo le buloo kono. A be i maakoyi la. Ite maŋ bambaŋ, i maŋ feŋ soto. Wo ye naa ite, i naa Gambia, a ye naa taa dulaalu bee to ka boriŋ boriŋ pour que ite la wo diŋo jaara. N ko nte denmusoolu le fo mu ɲiŋ ti. Niŋ a ye bori, a ye koridaa raŋo naa, a ye sii, a ye wori, a ka bori rek, kabiriŋ somodaa fo wuraaroo, n ko a ye ɲiŋ ka cuteŋ ne, a ko a ka cuteŋ ne. A buka a kalamuta. I ko niŋ dimmusoo ɲiŋ, niŋ a ye a kuŋo junku maraajoo la, i ka a miira ko niŋ ite taata maraajoo baa, i be yeroo tara jee, maraajoo tara a kuŋo farata le, bari i buka a kuŋ tara farariŋ, feŋ te jinoo. Ite maŋ i miira i la wo diŋo la. Wo teeri ka naa muŋ ne fo i ye, a ka a teeri tiɲaa i ɲaa la. N ko bii ka musoo ɲiŋ, a ka a repeat n ɲe ne, ka a be teŋ ne, ka a be teŋ ne, i ka a fo n ko a ye wo loŋ ɲaadii le? Haa, i ye a fo n ɲe le, wo koolaa ŋa a je a la mobile kono, n ko a ye n maŋ a je a la mobile kono, a la mobile a la fingerprint ne be jee. Jumaa le ye wo fo i ye? Haa, a la wo baadiŋo, a la musoo loŋ, fenke, a la fenko le ɲiŋ, kaari fanaŋ a la dookuwo la. Kambaanoo ye a teeri tiɲaa jee le, fo a maŋ jara feŋ na, a maŋ jara jee jara. N muruta a kaŋ, n ko a ye ɲiŋ ye tiɲaa baake, i ye tiɲaa ɲiŋ dulaa to le. A maŋ ke domandiŋ ti, jumaa le? A ko n ɲe n teeri kaari. Kambaanoo be barandiŋ doroŋ. Kambaanoo be barandiŋ doroŋ. Yaara fo a faŋo la, a faŋo la, a faŋo la, a faŋo ye naa a faŋ confess. Prince Modou. Naam, Tima, a be ɲaadii? N be jaŋ. Ok. I lafita contribute la. A ye kumakaŋo meŋ fo. Haa, n lafita join la le. Haa. Haa, n na brother doo diyaamuta, wo ye kumakaŋo meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Haa. So, n be kumakaŋo meŋ fo la ɲiŋ brother ye, komi a ye a ɲiŋ teeri maa, a maŋ ke a teeri ti. A maŋ ke a teeri, a maŋ ke a teeri. Niŋ i ye a diyaamu ɲaa ɲaa bii, a ka a fo n ko a te important, a ka a fo a lafita ntelu la, a maŋ lafi itelu. Moo niŋ moo be ɲoo kaŋ kabiriŋ dindiŋ, kabiriŋ sanji jelu. Ok. Biriŋ miŋ ye ate wulindi, wo le beteyaa, pour a ye a ke a teeri maa ye. Wo le ye ate wulindi. So, biriŋ wo maŋ kayiti dii a la, ndo a buka domori dii a la, a buka feŋ dii a la, a be miŋ duŋ na. A ye a block doroŋ, a ye taa. Haa, nte be miŋ fo la a ye daal, a ye a block because wo maŋ ke a teeri maa ti, wo mu a jawoo le ti. A jawoo le, because this is very nasty. Because ite teeri maa, ite miŋ ye a loŋ ko wo le mu i naa ke la la kiliŋ. N ko dindiŋo ɲiŋ be bori kaŋ waatoo meŋ na, i la moyi, dindiŋo ɲiŋ be bori kaŋ waatoo meŋ na, a maŋ tara i niijii kaŋ. N ɲaa be kambaanoo ɲiŋ faŋo la video to. A be wafu la, a be duŋ na ɲiŋ boy wolu la suwo kono. A firiita jee le, a ka duŋ wolu la buŋo kono, like, ate be stayriŋ jee le to. N ɲaa be a la video to. Wo le, so n be kumakaŋo meŋ fo la ɲiŋ kambaanoo, nte dammaa le maŋ, ate le. N te lafi la ka a je koteke faŋ. N na duniyaa baluwo kono, n maŋ lafi ka a je, n te lafi la ka a je koteke, because a maŋ ke a teeri ti. A maŋ ke a teeri ti, a maŋ ke moo bete ti. Because hani wonteŋ faŋo, a ka ɲiŋ miŋ kumandi a teeri maa ti teŋ, komi niŋ a taata fo a niŋ a la musoo ye problemoo soto, ate le ɲanta ka i teemoo didaa. Bari ate maŋ ɲaŋ na ka a ɲaataa ka a loo a teeri maa la musoo kaŋ. So, wo maŋ ke kuu bete ti. So, n be miŋ fo la ɲiŋ boyoo ye daal, biriŋ ate beteyaa la ye ate wulindi daal, so, a ye ɲina ɲiŋ, a ɲiŋ teeri maa la, a ye ɲina a la. A ye ɲina a la, a ye a block everywhere. Haa, a ye a block everywhere, a ye a la haajoo, exactly. So, a ye a la haajoo topatoo. A ye a block, a ye a la dookuwo continue, a la haajoo topatoo daal. So, ate ye a niŋ ɲiŋ musu diŋo tu ɲoo la doroŋ, Ala warata. Ala warata. Haa, so kayira sila maŋ jamfa. So Ala bi naa ate so la kayiroo la le, because beteyaa la ye ate wulindi. Beteyaa la ye ate wulindi. So Ala maŋ tara siinoo la. Ala bi naa kuu dii la a la miŋ ye a loŋ ko ate be kontaani na le. Because beteyaa la ye ate wulindi nuŋ. So a ye ɲini itolu moo fuloo bee la. A ye ɲini itolu bee la. So nte be wo le fo la a ye daal. A ye ɲini i bee la. Because Gambianolu be teŋ ne. I ka i la musoo soto la fo ka bara i teerimaa wala i taaɲoo. I ye i ɲaa taa i ye a loo i la musoo kaŋ. So nte be miŋ fo la a ye daal, a ye a block, a maŋ ke a teeri ti bii, a maŋ ke a teeri ti saama, a maŋ ke moo betoo ti. A ye a block everywhere. So a ye a la haajoo topatoo daal, a ye taa. Nte be wo le fo la a ye daal. Thank you so much. Okay. A baraka baake. Thank you so much. Okay. Moo le be calling, m be wo last caller taa la. Because n na battery jiita le. A ye duŋ naŋ. Hey, hey. Muhammad be Arjan. Hello, caller. Hello? Hello? Yes, caller. A be? Yeah. Yeah, a be ɲaadi? M be jaŋ, kotaŋ te la. Ana wo tiɲandi, alhamdulillah. Aha, i lafita contribute. M be i la programme lamoyi kaŋ, n lafita contribute la le because it's very interesting. Aha. Nma taaɲa malafa wala baadale, especially ntolu Gambianolu, you know, kammalu ka meŋ ke ɲoo la. N ka moo je le faŋ, i ye laa a la, you know, i ye a trust, ite faŋo ye a trust up to an extent that, you know, i be kono, i ye a yitandi a la, you know, because i laata a la le. Wala kuloolu be a ye be le. They just turn like, you know, within the twinkle of an eye, you know, i ye kuu ke la meŋ ye a loŋ ko unexpectedly. I faŋo nana bika sii i la baluwo kono, i ye a miira ko wo moo wo se wo ke la. Wo le ka n jaakalindi. Kabiriŋ ɲiŋ be diyaamoo la. Kabiriŋ a be diyaamoo la. Nte hakiloo maŋ naa ko ɲiŋ ka naa wo le faŋo fo. Nte a mira a ka naa a fo a ye ne nte niŋ ite teemoo, i maŋ ɲaŋ na wo miira la. I was okay. Ŋa naa moyi ɲiŋ ka a fo ko, kabiriŋ a ye n text la, a ko a lafita nte. Ŋa a ye ko. Crazy. Crazy. I la friend o, i la tight friend o. I la friend, n ko itolu le naata ɲoo la jaŋ. I ye a loŋ meŋ faŋo ye nte dimi. Nte faŋo ko boyoo ko, awa a ye kuruwoo ke, i ye ɲiŋ futuu. Ate faŋo pota ko ɲaa a fayida, a ye nte wo le ke la, a fayida, a fayida. A ka wo le fo n ɲe. I ye a moyi. Ŋa ko bari ɲiŋ musoo fanaŋ, i ye a loŋ a la problème be siyaa, a fanaŋ ka saataroo, a ko n ɲe ko a ka saataroo ke le. Saayiŋ ite faŋo niŋ wo taa neka, i la best friend meŋ naa ke la. It's crazy. It's crazy. I ye a loŋ meŋ ne keta, moolu maŋ faith le soto, because moolu ka a miira ko, okay, ɲiŋ musoolu, ɲiŋ white musoolu, wala ɲiŋ black American olu, sisoo wulita. M be faa la. Bari niŋ i naata a jiibee, a maŋ ke ko feŋo bee be i bulu, because niŋ i laata Ala la, i ka a loŋ ko, no, n ɲanta meŋ soto la n na baluwo kono, n be wo soto la le. I ye a faamu, no matter what the case is. No, bari i ye moo betray, niŋ i ye a loŋ ko, you know, i niŋ a be wuli la, i niŋ a be boyi la, you know, a be kuwo bee ke la, you know, a laata i la, you know. Hadamadiŋo meŋ ye wo soto, i ɲanta i la misilimeyaa jiibee la, you know, wo mu misilimoolu ti baŋ, fo i maŋ ke misilimoolu ti. Because a betray siifante ka n ka jaakali le, you know. Hani bari bii wo joŋolu ti. Gambia. Moolu be a fo la ɲoo la every day and night. Diyaamu, diyaamu. I la programme o be diyaariŋ, n lafita wo le fo la, moolu ye hakiloo tu doroŋ, niŋ moo ka i deemaa, especially moo meŋ ye a loŋ ko i niŋ a be ɲoo kaŋ, you know, ali ka wuli, ali ka boyi, you know, i maŋ ɲaŋ na a jamfaa la. Kana a miira i hakiloo kono ko, niŋ i hakiloo ye a miira. Aniŋ kambaanoo ɲiŋ dankeneyaata. A naata muŋ ne fo n ɲe, a ko n ɲe Tima, m be ite ɲiŋ siifaalu le je la, i ka ɲiŋ ne ke, niŋ ŋa meŋ ke, ŋa i maakoyi, i ka ɲiŋ ne ke n na. Bon, m be wo keriŋ. A be kacaa doo daa, n ko a ye kaari, i maŋ tara wo ke, a ko n ɲe, beteyaata le. Billahi wallahi tallahi. Niŋ a meeta a ko n ɲe, n ko Tima, n ko m maŋ safeeroo le ke noo. Billahi wallahi tallahi. A ka disappointment olu be siyaariŋ ne lately, you know, but i ye a loŋ, it's just a test of time, you know. Hadamadiŋo kay, you know, Ala ko i be meŋ soto la i la baluwo kono, joŋ te wo tiɲaa noo la. So, ɲiŋ doolu be jee le, i ye a loŋ ko, you know, i ye a loŋ, you know, it's just a lesson in the life, you know. So, you pass through them. So, a kana worry, nte be meŋ fo la a ye doroŋ, i ye a loŋ ne, you know, a be a la karaŋo meŋ na, a ye continue, a ye karaŋ, you know, i ye a loŋ ne, musu jamaa be duniyaa kono. Maybe ɲiŋ te doo le, you know. So, a kana worry baake, let him continue, let him be focused and do his education. It's the most important thing. Yeah. Okay, thank you. Because Abaraka. Doo le fanaŋ dunta naŋ. Alo, caller. Alo? Yeah, caller. Mbaa, musoo, i be kayiroo to? Ayi doroŋ, kontaanita. Alhamdulillahi. Joe Konte. N ko Joe lem, Joe Konte. Joe. Yeah. I be ɲaadii? A be ɲaa. N be jaŋ, kontaanita. Alhamdulillahi, muɲoo niŋ sabaroo. Alhamdulillah. I lafita contribute la. Billahi ko, i la ɲiŋ story a ye m maa le dowandi. Because m be siiriŋ ne m be a lamoyi kaŋ. It's not like I don't understand it or I never see it, but yeah, this is something which you know that ntolu Gambianolu lafita ka a ke feŋ ti, like a hobby. Ka ɲoo la musoo taa, wala ka ɲoo la sunkutoo taa aniŋ wo siifaa. Bari na kuu kiliŋ bi jee, niŋ nte mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ boo Dukara SDR. A ye a niŋ Ala bula. Because kuu le miŋ ye a loŋ ko, niŋ a ko a be a nooma la, a bi naa a batandi la. You understand? Anduŋ kuu kiliŋ bi jee, a niŋ a dimbaayaa la, a ɲanta ka i miira miŋ na, wo le ko ka a diŋo topatoo, a ɲaa ka. No, no, kambaanoo ɲiŋ faŋo diŋo nte wo ti. Diŋ kanaŋolu be musoo bulu, aniŋ diŋolu naata kambaanoo ɲiŋ na relationship ɲiŋ kono, kambaanoo diŋo nte wo ti. He was just taking care of the diŋo ɲiŋ lillahi Ala faŋ. Bari m be kuu kiliŋ fo la i ye naŋ. Ntolu fanaŋ boy, ntolu fanaŋ kewolu ka mistake o ke le naŋ. No, no, moo kendoo lemu. A maŋ ke mistake o ke, moo kendoo lemu. A kendeyaata le. No, i maŋ understand de. Komi n ka musoo miŋ ɲini jamaa jamaa. N ka mistake o ke jee le nak. Because miŋ mu kuwo, niŋ i ye a cross fee cross, ɲaŋ tubaabuduu jaŋ musoo siyaata. Duniyaa faŋo le musoo siyaata. So niŋ i be duŋ na moo la life kono, sometimes nak i ka feŋ ke le, bari a musu siifaa siyaata tubaabuduu baake le. Minnu ye a loŋ ko, i niŋ i ka tara ɲoo la le, but still now, i ɲaa be kalaŋ kalaŋ kaŋ. You are just like a second option. Like, okay, ɲiŋ, i ye a loŋ, okay, bari ŋa tara jee rek a be kulli. Bari niŋ ŋa doo je n ka taa n na haajoo la. Anduŋ doolu bi jee, wolu bi jee le, wolu musoolu lem bari i ka kewo hemem le. I niŋ ɲiŋ doo si tara ɲoo la, i moo je, jompi ka i taa jiibee la fo ɲiŋ mu kotomaalu ti fo m bariŋ ne fo fonka le. Anduŋ doolu fanaŋ ɲanta ka hakiloo tu kafuɲoomaayaa to de. Kafuɲoo. Because doolu bi jee boy, comme Olof Njaay lu moo wax rek, àndandoor la, waaye du xarit. Ba pare ntolu, we don't differentiate. Because jaŋ i ka kuu ke moo ye le, a ka a miira ko tubaabuduu be ɲaamiŋ, tubaabuduu maŋ tara wo ɲaama de. Moo doolu bi jee i be halaki kaŋ ne, i be toora kaŋ. So niŋ moo taata fo a ka i maakoyi noo, i be siiriŋ Afrika, wala musoo i ɲanta ka wo muta le komiŋ ite faŋo la sister. Niŋ wolu ye problemoo soto, ite le faŋo ɲanta ka wuli ka wo kuwo taama pour a ye correct. I ye a loŋ wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye, ntolu ka a fo le ko ntolu laata Ala la, bari ntolu maŋ laa Ala la. Because miŋ mu kuwolu, niŋ i ye a cross fee a ko tubaabuduu jaŋ, i ka tubaaboolu je le, i la kambaanoolu, comme like, i ye kafuɲoomaa soto. I niŋ i la musoo ye problemoo soto, ate le ka wuli ka a topatoo. Muŋ ne ye a tinna ntolu Afrikanoolu buka wo ke noo? Wo ka nte jaakali baake le, because nte ŋa a je le. You know, because tubaaboolu niŋ i la moolu ka problemoo soto, kafuɲoomaalu le ka wuli ka wo teemoo dadaa. Wolu ka naa a je le fo a ye ke laa i la buŋ kono without no problem, i la family topatoo naata wolu taamata. So, comme ɲiŋ kuu siifaalu ɲiŋ ka happen, nte ye a miira moo be haaɲi la pour ka i la, even i la brother faŋo bula buŋ kono niŋ i la musoo baŋ. I ye a loŋ wo be hard la. Bari niŋ nte mu ɲiŋ ti, nte be miŋ ke la wo leŋ ko, m be a make sure la le ko ŋa n ɲaa kaasi ɲiŋ musoo la, ŋa n ɲaa kaasi ɲiŋ boo la, ŋa i la life bee paak, ŋa concentrate something la miŋ ye a loŋ ko wo le be n nafaa la saama. Because number one, n ko kambaanoo ye saataroo ke le fo a ka a fo a ye ko, moo doo le fanaŋ bi jee ka a fo a ye tiimaa, a ye n samba woto fanaŋ taata jee le. A wo bila sata musundiŋo. N ko i ye ɲiŋ kewo je. N ka a je le a ye a la boo bula ɲaamiŋ, a ye a la boo bitiree ɲaamiŋ. Musundiŋo fanaŋ be a bitiree la wo le ɲaama. Haa. Nte le ŋa ɲiŋ fo i ye bii, a safee de, a safee, a safee. Wo te baayi la. Haa, because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna. Jaŋ, komiŋ Angaleelu ka miŋ fo, wo lemu tooɲaa ti. If you leave a woman because of a woman, that woman, a woman will leave you for a man. Obviously. Yeah. Ŋa wo tara jaŋ. Aniŋ keebaalu ye a fo le. Iyo, anduŋ tubaabuduu jaŋ ka kuma fo i ye tiima. I ɲaa kaasi. Niŋ cafee le be a bula la jaŋ, a bi naa niŋ moo le be naa dundi la ɲoo kono fanaŋ, wo ye a tara. Because m be kuu kiliŋ fo le, maybe a hemem le rek, i be i la kuwolu ke la, bari after a be a bula la. Nte le ŋa ɲiŋ fo i ye. A safee. Haa. A safee bii, nte le ŋa a fo i ye. I ye a bula la le, anduŋ a taata daa wo daa, a te a soto noo la. N be pare ŋa hakkiloo fanaŋ de, n ka n na musoolu niŋ n na kafuɲoomaalu bula. Boy, moo doolu. Billahi wallahi, bii ŋa a fo teŋ, n ko i laata ɲiŋ na kana ke koteke. Sometimes, niŋ i ka taa diina la fo, ate ye a tu jee, a ka a ko i naa i kacaŋ, n ka naa naŋ ne. A ye taa la tafutafoolu la, a ye naa naŋ. You know, ate ka taa jee, n ko kabiriŋ aniŋ n ka maanoo ɲiŋ ne ka taa everywhere, aniŋ musundiŋo ɲiŋ be jee, okay? Kabiriŋ musundiŋo ɲiŋ taata Dakar, niŋ n ka maanoo naata, a ka a ye ŋa funti, a ka a fo a ye nte maŋ taa, ite ye taa. So niŋ n ka maanoo ɲiŋ taata, ate niŋ musundiŋo ka tara chat kaŋ. Tima, nte ŋa moo je le miŋ ye a loŋ ko a ye a barindiŋo samba naŋ jaŋ, a barindiŋo la bondi a la fanso kuŋo kono. Because a barindiŋo niŋ a la musoo le naata kafu. Eh? Iyo, a bee le ka ke jaŋ. I ye a loŋ i ko jaŋ taama wuloo, jaŋ mu taama wuloo le ti. I buka a bee fo. Ntolu ka kuulu je jaŋ. Niŋ moolu ye a loŋ, i be kalla duwaa la. I ko? Moo ye a barindiŋo samba naŋ jaŋ ne, a barindiŋo ye a bondi a faŋo la buŋ kono, miŋ ye a loŋ ko diŋ fula le be a bulu jee. N ka i moyi le, n ka i moyi le. I fanaŋ ko n ka i moyi. N ko, i la sister diŋo, i ye a samba naŋ jaŋ, pour a ye tara comme like a ye tara i fee, ali ka ɲoo maakoyi pour ate fanaŋ niŋ a ye feŋ soto. I la sister diŋo ye naa ite faŋo bondi jee, a ka taa ite kee la. A naata, ate naata ke ite, i niŋ i la musoo, a niŋ wo naata sii. Jërëjëf. Kana i ka i diŋolu jiibee, i ka ate faŋo tara a ye a siŋo saki taabuloo kaŋ, a be a la remote muta, a be a la kuwo la. Ite la samba doroŋ. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. I ye a loŋ, n buka a bee fo. Wo le ye a tinna moo jamaa bi jee, niŋ i ka a fo i ye ko ne, haa, kaari bi jee le, a samba yaa, moolu buka a understand, muŋ ne ye a tinna a buka soŋ de. A maŋ ke a maŋ soŋ de. Bari a rather a ye dulaa ɲini wo ye tara jee, a ka taa tara jee every time, than a samba naŋ a la buŋ kono a ye a sindi. Wo le ye a tinna n ka a fo ko ntolu ɲanta le, atolu miŋ be suwo kono, ali ɲanta le, ali ka n na brother niŋ n na sister, aniŋ i ka kacaa ka i ɲininkaa i la problemolu la, i ye a explain ali ye pour ali ye a understand. Atolu siifaalu minnu ka diyaamu media to, ali ka feŋ ke. Ŋa moo fanaŋ je miŋ ye a loŋ ko a kafuɲoomaa maŋ dulaa soto, i ye a bayi a be daamiŋ, a ye a samba naŋ a keemaa la buŋ kono, ate le labanta ka stay jee, a la keemaa ye a la musoo bula. Hani Madu Ba, ŋa story doo je Gambia jaŋ nuŋ. Ntolu le faŋo ka taa wo suwo kono. Sunkutoo ɲiŋ, a ka a fo a kotoo ma ye, n koto kaari, n te a too fo la. A ka a kuma niŋ kewo ɲiŋ, a be taama dulaa, a ka a fo a ye ne n koto, comme i ko moo ye n koto Suleiman, n koto Lamin, n koto feŋke. I ye a understand? So, kammaŋ sunkutoo ɲiŋ naata jee de, a be karaŋo la jee, a kotoo maa loŋ. A la cousin kotoo maa loŋ. So, wo la musoo be suwo kono jee, niŋ a bee be stay suwo kono, bari wo la musoo, itolu bee buka haaɲi wo la faŋ. Niŋ meŋ be findi la, i ye bee sara, luwaa le be wo suwo kono. Niŋ i be sara la faŋo, doolu ka taa i maa bundaa ko, ate ka taa i maa bundaa ko ma la. Anti n baa la, ŋa funti, n be taa n pati kaari ne. A ka diyaamu musoo ɲiŋ na, a ye i baa la le, a ye i bula i ye taa. I ye a understand? So, sunkutoo ɲiŋ, a la fiancé naata pour ka a futuu. A kotoomaa ɲiŋ ko a ye ko hani, i ye fiancé ɲiŋ murundi. A be kamfara ko muŋ na i ye fiancé ɲiŋ murundi, a naata school baŋ na, a ɲanta futuu la wo ye. Kotoomaa taata faali, a ko a ye ŋa a maabo n faŋo le jee, n faŋo ɲanta a futuu la. Saayiŋ a ka tara a la anti meŋ na, aniŋ wo keta siiɲaa ti. Ɲiŋ naata malubaliyaa ɲiŋ kaŋ luŋ doo la, a ye a la wo meŋ, itolu buka haaɲi wo ɲaa nuŋ. A ye ɲuŋ a la le. Kabiriŋ santo fo duuma, a ye a jurumi duuma. Ŋa luŋ doo je ɲiŋ kee ye paree la ka finti. Anduŋ a ka a kee meŋ kumandi n koto kaari, a buka haaɲi a ye. Ŋa a maakafu a ye, Daddy, Daddy ka taa mintoo le? Daddy, niŋ i meeta banta, n niŋ i be ɲoo faa la, Daddy, muru naŋ suwo kono, kana mee banta. Wala n niŋ i be taa. Daddy de silaŋ. Salaamu aleykum. Daddy, niŋ i ye ɲiŋ Daddy ɲaa je, fo a ka a fo a ye ko, wo ka a fo a ye ko, baby, nte le mee la, ite ka a fo n kaari mee, n koto Suleiman, n koto feŋke, i buka haaɲi a ɲaa, i ka mala a la faŋ, niŋ i be tambi la Alfa yaa, i ka a horomaa, i kana a fo a ye, Daddy, i ka taa mintoo, Daddy, n niŋ i janfata de. Jaare. Gambia, n ka kuu ke ɲoo la diyaa. Ɲiŋ na na we are the poorest country, n maŋ taa noo ɲaato. Daddy ka taa teŋ, Daddy. N ko Tima, n be kuu kiliŋ fo le. Nte niŋ n na musoo, ntolu be siiriŋ ne almost 12 years. Nte niŋ n diŋ fula lem. Bari ka a fo ko haa, kafuɲoomaa ye naa jaŋ, ŋa, i ye a loŋ trip. No, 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 no. Nte n buka wo taa moo ye de. N si naa noo le ŋa chill, niŋ i pareeta boyi, i la bagaasoolu paak, ŋa taa ŋa i drop. Niŋ i pareeta boyi, niŋ i be n call la boyi. Nte faŋ si tara jaŋ, I don't care who you are or where you from. We can be friends, but outside. My family, I don't play with that. Nte la musoo niŋ n naata a la suwo kono a ka sii n baa le yaa. Niŋ n be finti la a be n baamaa le yaa, a be n sister le yaa. Niŋ miŋ naata jee faŋo niŋ i ko i niŋ a be diyaamu, because wo faŋo buka wo ɲaa siifaa dii la, because ate musoo ti miŋ ye a loŋ ko a la side la, a buka lafi faŋo a niŋ moolu ka, i ye a loŋ, blending too much. Bari komi ɲiŋ cari cari musoolu miŋ ye a loŋ ko boy be duŋ na i be finti. Boy, i ye a loŋ meŋ faŋo ye n jaahali, ah? Ɲiŋ musu ndiŋo ɲiŋ fiancé meŋ faŋo ye n taa futuu la. A ka naa le fo suwo kono, a ka naa a la sunkutoo juubee, a niŋ kotoomaa ɲiŋ ka sii le ka kacaa. A ye sii jee, n naata entrer, ŋa a ka a fo a ye, itelu ka naa jee, ka naa ɲiŋ nooma. N ko i ɲaa le maata. A ye kuruwo ɲiŋ reject, a faŋo, no, a maŋ sara dokoo la. Faalu le ye wo kumandi i ye a fo. A taata faalu nooma, a ko i ko ŋa a karandi le, ŋa a sindi i yaa, ŋa a muta n faŋo le jee. Bari ɲiŋ kewo fo ate bota Kiyaŋ ne fo. Ah? Kewo ɲiŋ bota Kiyaŋ ne fo. Kaatu Badibunkoo te ɲiŋ ke la, ɲiŋ mu Kiyaŋkoo. Alla laŋ. A baraka baake. No, wo le ye a tinna n ka a fo i ye ŋa hakkili tuwo ke, because kuu le miŋ ye a loŋ ko a be rampandiŋ na society ko jamaa bi jee buka lafi ka a fo, i niŋ dimoo be siiriŋ, bari i nene te a fo la, because miŋ mu kuwo ti maloo le. Jamaa le be n text kaŋ duuma jaŋ. Haa, a te baŋ na. Anduŋ a be siyaariŋ baake le miŋ ye a loŋ ko ntolu ka a ke ɲoo la. So, i ye a loŋ, hakkili tu baa le, niŋ i niŋ moo faŋo be tara la ɲoo la, komi kafuɲoomaayaa la, i ye hakkiloo tu baake. A loŋ i be taa ɲaamiŋ, a loŋ i be miŋ ke la, a loŋ i ye a loŋ komi i niŋ a be daŋ na daamiŋ, dandulaa le be a la. N na musoo mu n taa le ti, kana i daa bula jee, niŋ n maŋ i daa bula jee. Hani a naata ko a be a saata le, niŋ i naata i ye a explain, n be a fo la i ye, boy, a ye daŋ bii la wa, please. Bari i ye a loŋ meŋ ye nte jaahali. Ɲiŋ boyoo ɲiŋ. Ite niŋ i la boyoo, a be balaa hayinta kabiriŋ boy musoo ɲiŋ be jaŋ aniŋ musoo ɲiŋ be chat kaŋ. Ite wandi mooyaa la number, ɲiŋ mu kawandoo ti pour ali ye ali la sunkutoolu, ali la musoolu la number secure, ali ye i muta ali faŋo fee. A ye number dundi a la friend na mobile kono daŋ, a ko n na ka laa kidi ŋa laa la. A ye a la fiancé text, a ye a call. Ate ɲinata a maŋ number delete. Kambaanoo ye wo number le taa ka sunkutoo ɲiŋ text. A niŋ sunkutoo ka ɲoo text. Fo i ye a siti ɲoo ye jee, fo i ye futuu kumoolu fo jee. Number ɲiŋ to. Ŋa a ɲininkaa. Muŋ na i maŋ number delete? Wo ye a dimi la ko, a ko ate le number ke jee. Ate le number ke jee. Nte maŋ number taa de, a faŋo ye a buloo taa ye number ke jee. Haa, ate le miŋ taa, ate le number ke jee. Bari muŋ na i maŋ number delete? Haa, musoo ko a lafita nte la di. A ko a lafita nte la, so, i ko kabiriŋ nte ye telefonoo laa, a ka a fo a ye ko, haa, nte niŋ a be date kaŋ ne saayiŋ, m maŋ a loŋ ite be a taa la ɲaa. What the fuck do you mean, nte be a taa la ɲaadii? No, no, billahi wallahi tallahi, Tima, tooɲaa, tooɲaa, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ne i la ɲiŋ brother, boy, ali ye muɲoo, ali ɲanta ka a wootoo dii a la. Haa, ɲiŋ ŋa, billahi wallahi tallahi, ɲiŋ ŋa, muɲoo, i ɲanta ka a wootoo i ye a dii a la. Muɲalaa of the year. Because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, nte a tara nte siifaa le. Nte feŋ fo la ɲiŋ boy de. N be a neenee la le fo ŋa taa Gambia, n niŋ a ye sii, ŋa a dundi motoo kono, ŋa a samba fo wuloo kono. Billahi wallahi, n be juufara ke la ɲiŋ. A be jari la. Nte le wo kaŋ bii, Pula Jusoo kana kaŋ faa. N ko a ye Duka ye i lamoyi. N ko a ye i kana naa, ko ɲiŋ be a nene, n ko a ye i kana naa, n ko a ye i lamoyi. I called him. A faŋo tuloo be a faŋo la friend na ka a fo a ye ko, sa jaŋ habi, léegi i la sunkutoo ko a ye nte le kanu, a maŋ lafi ite la, so I'm dating, what do, I'm dating her. Tima. Like, seriously? Tima, niŋ a tara nte le, nte maŋ moo doo loŋ de, bari niŋ a tara nte le, n be moo fula le ɲini la, kee kanaŋ fula, n ko i ye boy, ali ŋa taa boy, barbecue, n ka taa baadaa la. Ŋa a samba Gunjur la wuloo kono. Ŋa ɲiŋ muta, i ye a muta, i ye a saba fo a ye feŋke, ŋa leema ko. Ani. Ala muta duwoo buka buwo domo. Because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna, lessonoo ɲanta ka settle for this type of people. Anduŋ niŋ i pareeta, i ye a kuntu duniyaa niŋ laakira. And when I asked him, a ko n ye ko, i ye a loŋ a ye meŋ fo n ye? A ko n ye meŋ be kooma wo le siyaata, i maŋ a bee moyi. N ko a bee fo n ye, a ko n ye, yeah, n niŋ a be date kaŋ. And i ye a loŋ meŋ fo wo ye n dimi. Ɲiŋ siiraŋ, n ko a be siiriŋ ɲiŋ siiraŋo le kaŋ. Fo nte ka futuu siti kumoolu arrange. A kuŋo be jimiriŋ rip mobile kunto. A maŋ a daa ke n na diyaamoo to. A kuma dentendiŋ ne jaabi. Kuma fula dammaa. A ko musoo ka danteeroo ke le kiliŋ. Fulanjaŋo, a ko haa, a fo a ye de, a fo a ye kuroo kii, a ye a futuu, haa, a ɲanta wo le ke la. Wo kuma fula. A ka a fo ntolu le, kabiriŋ n bota jee, a ye a bee saata. Fo a ka a fo ɲiŋ musundiŋo ye ko, n taata mooloyaa faŋo tiima fanaŋ yaa. Ŋa a maayi n fanaŋ bula la wo la sunkutoolu kono, ŋa a meŋ. Haa. Wo le ye a tinna bii niŋ a diyaamu, n ka a je nte le n tiima ti. Nte maŋ a baari musoolu ti. So n maŋ lafi a te, niŋ n ye musoo maayi a je n diyaamu ɲaa je n kaŋ, ŋa a loŋ ko ɲiŋ be semberiŋ feŋ ne la. I faŋo teerimaa, i niŋ a ka i laa laa la n kaŋ, wo kana i betray, aniŋ i la friend, i be paree saayiŋ meŋ nte jaakali. I la friend meŋ a niŋ a la sunkutoo naata, ite niŋ wo taata date, kodi, anduŋ i lafita ka a futuu. Saayiŋ i naata i la ɲiŋ friend bota naŋ Europe a naata. I niŋ a benta, aniŋ wo musoo, ali be a fele la ɲaadii le? Billahi wallahi tallahi. Ali be a fele la ɲaadii le? Bon, i ye a loŋ ɲiŋ maŋ kuu le loŋ miŋ ye a loŋ ko, a maŋ a loŋ ko tubaaboolu bi jaŋ ne, tubaabu siifaalu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ka moo use le. They just use you. Comme like, laaɲooyaa, niŋ i bataata i ye doo je. Wo te baŋ na jaŋ. Minnu ye a loŋ ko wolu ka a fo i ye le. A maŋ ke komi futuu kuu ti de, ŋa feeyaa, idea rek. A danta daamiŋ rek, salaam. Niŋ i ye doo je miŋ ye a loŋ ko i ye wo le heme rek, itolu ka taa le de. A te baŋ na. Be pare miŋ mu kuwolu ti, ntolu faŋo le maŋ laa Ala la. Ntolu la brodalu, na sistalu, ntolu ka a ke ɲoo la. A maŋ ke ko bandi moo le ka bo naŋ dulaa doo to. Ntolu dammaalu le. Miŋ ka sii, kafuɲoomaalu, brodalu. A te baŋ na jaŋ. Niŋ i ye a loŋ ko boy ka a je ko faŋo ɲiŋ mu. Nte moo jamaa le ka i dante ne, ŋa n na tubaaboo soto le, boy, n na friend ne ye a tiɲaa. Bon, n ka a miira ko, hey, ɲiŋ ka tara sobi le fo. Ŋa n na tubaaboo soto le, n na friend ne ye a tiɲaa, n na friend ne ye a doku, n na friend ne ye a futuu, n na friend ne. Nte niŋ n ye wo fo, n ka a fo le ɲiŋ boyoolu, niŋ i la kuwolu tiɲaata i ka laa kaŋo la. Bari ɲiŋ doo keta n faŋo cuuloo le koto, ko bii, n faŋo. Dima, Dima, wallahi, billahi, tallahi, a te baŋ na. N ko a te baŋ na. Ŋa a je le, ŋa a jenjeŋ. Walla na ɲiŋ story kabiriŋ n ka a lamoyi. A maŋ ke komi like n be jele kaŋ de, n ka a fo le yo, one minus one. Haa. Nte ŋa a jenjeŋ ne, a te baŋ na. N ko nte ŋa moo je le miŋ ye a loŋ, a bariŋ taa, a ye wo le taa. Saayiŋ sunkutundiŋo, wo le mu ne, wolu fanaŋ ka wandi kewolu le taa, wandi futuu baŋolu, wuliyaa saboo la, wandi futuwolu kono. Wandi kee muusoo, wandi kee suuɲaa, wandi futuu baŋolu. N ko ŋa a loŋ ne meŋ be keriŋ. I batu ba, i ye sobi rek ko kaari a la musoo ka a maakoyi le, walla kaari a la kewo ka a maakoyi. I ye sobi wo la. Wo taamoo le be i la. N ko i ko, n ko ŋa moo je le miŋ ye a loŋ ko a kafuɲoomaa, i ye a bayi banta le. A maŋ dulaa soto, a ye a sama naŋ. A naata a ye a keemaa buusaa. Bari a kee siifaalu kana a bula nimisa baa le kono. N ko i ko, n ko a buka miŋ. I ye a loŋ, moolu maŋ muŋ ne understand saayiŋ. I ye a loŋ, ntolu ka a fo ko n laata Ala la, ntolu three quarter maŋ laa Ala la de, ntolu ka Ala le fo ntooyaa la rek, Ala, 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 bari n maŋ laa a la. Because n be kuu kiliŋ fo le, ŋa minnu bee je taa je, walla ŋa minnu taa moyi. A buka tambi sanji kiliŋ niŋ feŋ na. I ka scandale baa kataŋo le moyi. I niŋ wolu teema. Ŋa miŋ doo je, miŋ ye a loŋ ko ate la kafuɲoomaa ɲiŋ, a ye wo keemaa taa. Wo kafuɲoomaa ɲiŋ, wo keemaa, wo kewo ɲiŋ, naata ate fanaŋ muta a la buŋo kono le, aniŋ kee doo be laa kaŋ jee. You see? Scandal. Big scandal. Wo luŋo la ate fanaŋ taata. Ate ye moo bondi jee, i ye ate fanaŋ bayi. Yes. I ye a loŋ i moo ye dundi naŋ pour que sutura. Ite wo bondi banta. Ala ka i buusaa le, i be i fanaŋ bondi la wo dulaa to. Haa. The first beginning, i be a enjoy la. I be a enjoy la baake le, i be a miira la ite le be kuloo kaŋ. Bari luŋ miŋ na i be sumunaa la wo kuloo kaŋ, wo sunkaŋo de ma, i dammaa doŋ ne be a fenke la. Janfaa maŋ beteyaa, janfaa maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna i ka a fo a buka mee, a buka mee. Niŋ i be a janfaa, ka tali janfaa faŋo miira i niŋ moo teema. I ye a loŋ. Because i niŋ Ala teema, wo fenke de. Bari i niŋ moo teema, wo ye hakiloo tu jee baake. Kay Ala buka baturoo ke. A ka a yitandi i la jaŋ ne. A buka a fo laakira. Jaŋ, janniŋ i bi taa. A ka domandiŋ cohali ye. I ye a je foloo. Boy, i ye after na. Ŋaniya sunkaŋ baa le mu ɲiŋ ti. Ŋaniya jawu baa, i teeri be dulaa to, a ye a try ɲaameŋ, i maŋ a try. Ŋa doolu je le mennu ye a loŋ ko i bee be taama dulaa le, i ka naa naŋ, i ka i teeri muta, i ka a tiɲaa pour ka wo la tubaaboo taa, walla pour ka wo la musoo taa. I be kuma jawu baa le fo la i faŋo teeri to. I baloo maŋ bori. I maŋ a miira ko mennu faata i maŋ kuu ke Ala la. I maŋ a miira ko nte taata niyo ti, kuu wo kuu si ke noo n na le. I ka i teeri tiɲaa pour ka wo harijewo taa. Ŋa wo le je. Ŋa story kiliŋ fo i ye baŋ, miŋ ye a loŋ ko a keta nte la. Wo le ye a tinna moolu ka a fo ko baa duwaa niŋ faa duwaa kalaa. Hadi baby, you are late. Yes. Nte ŋa moo je le miŋ ye a loŋ ko n na moo le. I ye a loŋ kafuɲoomaa le, n niŋ a ka kuwolu ke le aniŋ wo siifaa. So, comme like, wo time niŋ n taata diŋo kaŋ, n ka n diŋo bula jee le, a niŋ a baamaa, n ŋa itolu bula jee, nte ŋa taa, i ye a loŋ ka fo comme ŋa taa n na kuwolu ke, wo time n be looroo la. N be buŋo loo kaŋ. So, n ka i bula jee le, after niŋ n pareeta, around 5, 6, ŋa naa ŋa i pick bijoo kaŋ, ŋa seyi suwo kono. N ka miŋ bula jee, wo ka siila ka a fo i ye ko ne haa, maybe faŋo, musoo le be a bulu, i maŋ a loŋ. A ka taa wo le yaa. Bari i ye a loŋ, Ala ye a ke le, nte musoo miŋ be n bulu wo, niŋ i ye miŋ fo a ye, a buka feŋ fo i ye. A ka naa le, a ko i ye ko kaari ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, a fele siiriŋ. Tooɲaa le mu fo tooɲaa? Wo le ka. Biriŋ a saata wo ye fo ka pare. Wo naata, nte naata, n ko gaale, a ŋa taa, a ko n ɲe noo ye baŋ. A ye a kumandi, a ko a ye naa, a ko a ye naa. A ko a ye ko i ye miŋ fo n ɲe, i ko kaari maybe a ye musoo le soto miŋ ye a loŋ ko a ka taa jee. A fele, ɲiŋ ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. A no, nte maŋ wo fo, n ko a ye hey, si, a buka faniyaa fo n ye. Ɲiŋ a ye feŋ wo feŋ fo, a ye a muɲu moo le. Niŋ i ye a fo a ye, a ka a saata ɲe. Niŋ i ye feŋ wo feŋ fo a ye, aniŋ i ko a ye i la kee taata kamoolu to. Niŋ n naata a be a fo la n ko, i ko i taata kamoolu to, fo muŋ ne? A be a fo la n ɲe. A buka malu n na wo la. Anduŋ a korita wo la, feŋ wo feŋ ŋa a fo taabuloo kaŋ a ye baŋ. Anduŋ biriŋ i ye wo labaŋ, ate maŋ a loŋ ko la sister, wo ka naa nuŋ the following week le, nte ŋa miira nuŋ ko pour ŋa wo dii a la, at least, a niŋ wo ye kafu ɲoo la. Labaŋo moo doo le taata wo muta. Anduŋ ŋa a ŋaniya nuŋ ate le. A keta Fofana kaaɲi ti. Kabiriŋ a bota. Haa, kabiriŋ a bota. Jumaa to mu Fofana kaaɲi ti jaŋ. Haa, n ko a ye ko, kabiriŋ a bota wo la, n ko a ye ko i ye jenke. Haa, n ko a ye ko hani i ye n je kana n kontoŋ, because niŋ i ye n kontoŋ, n si i ɲiŋolu bee joloŋ noo. Nte be wo le ɲaama. You understand? Nte buka a baayi. Niŋ i ye a ke n na, n te a ke la. N ko a ye ko ne mistake rek, i ye a fo n ɲe ko a be ɲaadii, wala hello. I ɲiŋolu bee le be joloŋ. Haa. So, kabiriŋ a bota wo la, wo, hani a ye n je, a ka wuli a ye taa. Muŋ na wo, a jarita a la. A wulila a ye taa. A ye kuruyaa le ke jee. Exactly. Hani a ye n je fo a ka wuli a ye taa. Because a ye a miira ko niŋ a ye wo fo wo ye, a be nte tiɲaa noo la jee le. Maybe a te i labaŋ jee. No. A maŋ ke tubaabu bee le be wo ɲaama de. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Kabiriŋ a saata, wo ye nte kumandi le, kabiriŋ n naata, a ko n ɲe kaari siite, n ye feŋ ne fo. N ko a ye muŋ ne, a ko n ɲe ko a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo. A ye wo kumandi wo naata, a saata a ɲaa la. A ko a ye, n ko ite le ye a fo n ɲe, a fo a ye. Ayi, n be siiriŋ n be a ɲaa kono jee le. Bari wo luŋo, niŋ i ye a je n maŋ a maa, wala n maŋ kuu fo a ye, dindiŋo le bi jee, n diŋo. Wo time wo be sanji 1 niŋ feŋ. Ŋa a cika bo le ɲaama, n ko a ye ko ŋa taa. N ko a ye bari mistake le, kana mistake ye n kumandi. I ko n ɲe kaari de, n be i ɲiŋolu bee joloŋ. Haa, a maŋ ke kuu ti. Bari n be tawo le ŋa i ɲiŋolu joloŋ. Because nte le ŋa i noo, nte le ponkali ti i ti, nte le semboo soto i ti. Anduŋ n be tawo la le i ɲiŋolu, n be wolu bee le joloŋ. Haa, ɲaato ɲiŋo ite te smile la koteke. Kabiriŋ a bota wo la, niŋ ate ye n je a ka wuli a ye taa. Anduŋ ŋa a ŋaniya nuŋ moolu la. A maŋ ke comme i la feŋko, bari a be nte tiɲaa kaŋ jee le. Niŋ ko bii, aniŋ wo musundiŋo biriŋ wo naata, wo hayi naŋ Gambia, wo ka taa le Gambia kari 6, a ye tara jee kari 2, kari 3, every kari 6 a be Gambia. A be business o la jee, aniŋ wo kotokee, n maŋ wo kotokee faŋo loŋ, saayiŋ ne n niŋ a ye ɲoo loŋ, because miŋ mu kuwolu ti, kabiriŋ aniŋ wo benta, a ko n ɲe Denka ye noo ɲiŋ mu moo betoolu ti, anduŋ n maŋ wo loŋ faŋo. You understand? Aniŋ wo continue ta wo le ɲaama, hani saayiŋ i be ɲoo la. Ɲiŋ deŋ bi taa la, a bi naa la, a bagaasoo bondi la jaŋ ka a samba Gambia. Bari n be i bula la le i ye taa, because moo fanaŋ be duŋ kaŋ naŋ ne, miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira wo fanaŋ lafita duŋ na naŋ ne, kabiriŋ ŋa naa a fo bye bye, n be taa jaŋ ne, yes. Bari n be kacaa la le de, moo, inshallah, yeah. Exactly. Bari ɲiŋ kuwolu daal, kala kisi kisi ka samba naŋ, because kuu jamaa le be duuma de miŋ ye a loŋ ko a fo i ye, number filintiŋ jaŋ, 3415494. Ali i kii jee, ali ye a fo n ɲe meŋ be keriŋ, because n meeta ɲiŋ moyi la ŋunu ŋunu la, bari silaŋ a siita kacaa ma la saayiŋ. N ko a te baŋ na. Inshallah. Nte se number dii i la, i ye a loŋ ko faŋo a be a la history fo le, a la history. N maŋ a fo i ye fonko, a la history. A be wo le fo le. Haa, miŋ ye a loŋ ko a keta a la, anduŋ a niŋ a be live-riŋ saayiŋ teŋ. N ka miŋ fo i ye ko a barindiŋo le a bondi. Wo. Namba dii la fo i ye naa diyaamu. Okay. Inshallah, thank you so very much. A baraka baake. Yes, a baraka baake, a baraka baake. Yeah, thank you so very much. Ŋa a loŋ ne n baadiŋolu, n be a daŋ na jaŋ ne foloo fo ɲiŋ waati kono, inshallah. Because, woy, ali naa ko ite ali yo. N meeta jaŋ baake le, but this is what I have for you. A friend that betrays, a betrayal of a friend. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ i miira saama la. Miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye a miira ko niŋ i ko meŋ be tubaabu to doroŋ, miliyoŋo le be a bulu. I teeriŋ meŋ i niŋ a bee be nuu kiliŋolu to, i niŋ a bee be kuwo bee le ke la Gambia. A ye ke laa buŋ kiliŋolu kono, a ye a la luntaŋo samba naŋ, i ye a la musoo buusaa, i ko ite le ye a taa, i ko wo lafita ite la, wo maŋ lafi wo la. Wo lafita ite la, ka a fo teŋ na, ka a lafita nte la. Ntolu le be living together. Jana, ite ko wo maŋ lafi a niŋ meŋ be living, a lafita ite la. Anduŋ niŋ i ye a je ite ye wo je, niŋ i ye a la musoo sika a samba naŋ, a naata sababoo mu, ate le ye a sika a samba naŋ, wo le ye a tinna ite ye a je. Ite faama i teeriŋ meŋ na, taama wula maŋ dii. I maŋ a fo naŋ a ye ko i niŋ see, niŋ i taata taama wula, i ka a bee beŋ dookuwolu la jee, i ka dookuwolu ke jee. I ye naa i fuɲandiŋ ke Gambia. Ye, i la jiki baa kiliŋo, i niŋ wo ye naa Gambia, teeroo ye naa, a ye wo taa ko ite maŋ lafi a, a ka a daa yele nte ye, a ka a fo n ye ko, a ka a lafita nte la, nte naa be. Like, seriously? N be a fo la ite ye n baadiŋ. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, Ala muta duwoo buka buwoo domo. I fanaŋ na luŋo ye, moo wo moo la luŋo be Ala ye a la, okay? Musoo siyaata bankoo kaŋ ne, duniyaa kono le, you have so many things ahead of you, anduŋ ite maŋ depend musoo kaŋ, i be i la dookuwo le ke, i ka i baa earn kaŋ. Ɲiŋ doo, musu kewo ɲiŋ ye a fo a ye ne ko, I wish you good luck. Yo, Sulaŋ, a naa i taa. I bee fata i bee la karoo. Haa. Ala baraka.